Tamalapea sa iya fea Lese fulu ai iomea Ua alanga mai Ia fo imai fa alongo mava ai O saulinga ia Mai ana mua yo ta matua Bahia O asoneo lenga ta angasa ta fono no ia faule ba fa alongo ia malileo mai ileleo mai ilunga ia sa uni le au Bahia mo fa ingata Bahia O asoneo lenga tanga sa tafo No no ia faule ba Fa alongo ia malilio mai Ileleo mai ilunga Ia se uni le au Bahia Mo fa ingata Ya, ia le tole ne vai ngau le afiafi e mo molawana fatalo fama toyo folo fatu le ne afiafi pa ia maulunga se tatou atunuu nisi fu fa peona fa longo ma fa fonga ma mai mo mai le ne afiafi ya ile soafa manu malo e su keriso ma to te fatalo fama o folo fatu ile ne afiafi ya ile pa ia fo I mese fo I nisi o le tatou ainga ma futa mai lunga le penga ta failangi ia o fa wa muna le tatou por kalame ya ole ave fua ole fa atotua ia le tua le nevaenga ole fiafi ma lolo le sai ma lo fo ile fa malosi ya ile ngaluenga le tua tonu ne fiafi ole tato ulo la tua tu le wano le sunga ya tupai ya wa fo ile talo amata tato por kalame ia on tato fatalo fala ia le ma o folo ia ma fa nga solo le tato por kalame le ne fo ia fiafi ia le tua le fiafi haleluya tai tele le tua lo alofa malo wanga le leile le ia sole dia lo macho tu a mata mai lava ile tai au se ia pa ia mai le tai me le ati le mai lo wanga le leia te macho o la fa le ia fia fita male asa uni foi la fa na macho tala no ia o fio sa ia macho talo ila o fio
pena na tala no o ia fa longo I matou o lau pana sta mama to talo le nei afia fa manuia I nisi fo yo le a mo mai le nei polo kalambe le li elo matou o tuai fa manuia fo I sia matou e kalesia fo yo le a mo mai le nei polo kalambe e masi fo I na yo matou o fa le nganga so se tasi lava le a ia mo mai le nei polo kalambe ia yo manuia lunga ya tila to ta mama to talo fo le nei afia fa manuia fo I le Olo ia whaatau teia le nei polo kalambe, le sunga le whaatonu, le sunga le whaatea inga ma le whale tua ma le nofo ianu. Ta mama to talo le nei afi e eiro whaunga, ia te mātou o lau whaanau. E vai ma whaatau wa, ai mātou te wha moe, le mana o lau fio e whapena, na tai tōrua ina mai mātou le nei afi. Mātou te talo, a mata e lau fio wha iu e lau fio. Ko ia tu ai le vi inga ia te oe whaavavau. Thank you, Lord. Losu afa Yesu Keriso o mātou ole ma mātou wala awa tu ai nei. Amen. Ia le tua, ia. Te lava le sunga tupa I mo le talo amata ia wafo le amata ino le tātou por kalamere ni vaenga o le fiafi. Ia o te toe whatalo wha mau whalo whatu le nea fiafi li pa ia mau lunga seo tātou atunu. I pa anga masani o le Global Kingdom TV. Whapeona e mai mua mai ai. Ia whatalo whatu le sunga le whatonu ma le whatua. Whapea le nofo ialu ma lo le onsai ma lo fo I le whamalos. Ia I le tua mola na ngaluenga. Whatalo whafo I au na le tua ma la tō whatua. Le ngata I leo ta mama tina matua. Ia whatalo whatu le niwahinga o le afiafi. Ia leo a tolu suma tolu ne minute te el afa le tula valu. Ia I nei ni usila ia te roa. Ia o le por kalame nei po le whaawawuna nei o le por kalame o le ave fua o le whaatotua I le nei fo ia fiafi ia pei o na masa ni ia fiafi o sa taitasi ia mātou te le whangaloina fo le whatalo whai se o mātou e kalesia le tamama tina o le ngaluenga ngata I lea le sunga le sui whai au mal whatua awa o mal whatua me se foi ia le awa o tina malo na lii te akono mau latou whatua le loa le tātou e kalesia se o lava le sese e apito lai titi to tonu se o tātou maftanga whatalo whatu le suafa man malo Yesu Keriso o le suafa lava le tasi ia o mawhai o na tātou toi whailoai whai foi o na tātou toi mafuta ia ua le whaua wino le tātou polo kalame le whangaloina foi le whatalo whanisi foi au na le atua sa whapeona mai ato latou polo kalame ia le vai ato le mafuta mai lunga ia le sunga fo taitai ia po le sunga le whaia aunga ia o le soa tau mo Keriso le toa mai atu nele polo kalame ia talo whatu lau sunga le whaia aunga po lau sunga le taitai o lo mafuta mai le lau mua ia I Wellington ma lo le onsai ma lo fo I le wha ma lo si le nia fiaf ia le ngata ilea ia nisi fo I o paanga le tātou Global Kingdom TV ma lo le wha ma lo si teilo o le nia fiaf ma ngai ele mawhangwhanga mai ia Faisa wipu kofe pe faisa wipu lauki ia pe ingu fo pe amaka fo nga koe whaakumu le koko nganku ia o nga e whaalongolongo mai la ia le tala ino le upo le atua le nevaingo le fiaf ai tātou tele I ola le ne fiaf le tātou porkalam ia o le asane I peo no whai atu le asane te atu ni o le asane o le asane tamai sio tātou atu no pelo sa moa ia e mai ate au nei e o falofa ia ma whamani atu le asane tamai ia se nei tama uma lava I Samoa ma lo le onsai ma lo fo I le whamalosi le ngaluenga le atua whamania le atua le asane tamai ia ke loanga ia ngau whai pankeke le afiaf ia kausami me lo pankeke maingu me lo ipukoko ai si tatala atu le afiong pa ia le atua pe o na matou savali vali mai fo I le ne fiaf ia lo sunga le awa me se fai lo sunga tupai ia e se fatalo fal ne vaingo le fiaf ia tātou tele I o lo le tātou tusi mal tātou taupu le ne fiaf haleluya ia ia le tu ne fiaf to fo yo le mo tātou to I wai mo ia ro to ko le fa sa mo ia sina fatalo fo fo fa pi fo I fatalo fo to fa ia taifu ia fatalo fa tu ia te oi sofa man maro Yesu Keriso ia sofa lava le fa ia yo no mato tu bua ia lawa ma mauta fo ia e o mai fa pena una tau rongo ma rongo pu ia ri fo I ro no malu ia fiafi ala le upu le atua ia fatalo fa tu ai ia se tafa o nei la langi o whai ona e maua mai e nei whasa launga
ia whaatalofa atu ia te oi le suafa mana malo Yesu Keriso tina ma tama matua so tātou atunua me se foi le au foforo ia whaatalofa ia te oi fai o tau ma whaamanuianga ia fai fuk ma tau whaamanuianga ia te o tau ni po ni afiafi ia o te whaatalofa atua ia te o tau ni afiafi wai lawa o maua mai ia whaatalofa ia te oi suafa manu maro Yesu Keriso le fai ona whangaruina foi whaatalofa atu le sunga le whaatonu ia maru whatua tonu foi oro isi foi ngaluenga foi mea tau e karesia ia rofa le atua ma pui mlawe ai foi o ele lungo ala ia ele nia fiafi so se mea fa pena una nga ia ataro fat foi se matu e karesia ia me se foi o tamama tina o ngaluenga ia me se foi o le lava lo le karesia ia sunga ia wao ia ma te akonu whaatarofa ia tu ia fiafi ia whaatarofa tu ro sunga tarofa tu pai ia me se foi to fa ia taifu ia mai o lua le nesa Haleluya. Ele tu sawa ikala se pare ya ya. Haleluya. ma ro lava sa Sungu tupa. Te tono le wa mai a foi ona fatu lima foi la sunga tai foi tu sai foi mala tatu a fiafi mai a foi ona tali fai tau foi ia le sunga le wa tu sai foi mala tatu por kalame le ne fiafi o wa uia no se fa fetai ai le tu Haleluya. mo li al fa fetai le tu e se le matango pio le lofo le tu ia ti tatu le ne yasu mai ale tai au si o mai le nei tai me le fiafi e se le matango fio le lofo le tua ia ti tatu ia e fa talo fa to e le nei fiafi e le se fa talo fa umi fa talo fa to le nei fiafi ia ti la to mala lo mau ma le nei por kalame ia ai mesi fo ina yo mato matua fa le nganga ia po susunga ho fa fa nganga mo la to fa le tua lo mata mai fo le nei por kalame ia fa manuia le tua i lau fa longo ia fa manuia fo le tua fo ia te matou nei foi male auso ia manuia foi ia le por kalame nei po ka tai lava Ia le tu malo lava i do sunga le ia wa me se foi le sunga tupa i mole fatalo fa pitol fatalo fo le nefiaf o le nganga pa i o le tu o lo filo le mene o lo tatu ia fatalo fa le nganga pa ia malo lava don sai le nei ngole fiaf ia like comment ia i le tatou por kalame le nefiaf kelo o le mo lo like mo lo comment ma le mo lo share ia e to tele foi tangata mata i ma comment mai sa comment i foi ngale fia Yesu ai won mai sa comment e uma por kalame e fai o tangata ia vi le to le ne vai ngola fia na tatou tala no le vai aso sa te nei ile ia le foi na to fa fangu mai foi lunga le uso le so ata o ke riso ile vai aso sa te ni sa tatou tala no le yoni le tolu mta pu yoni tolu fai mo se o le luasu matas o le ala na fatauan nei la fiafia le sunga le taitai au la le male au tau fo i mai la loi i Wellington fa mai o le tama o le tamaua o le tamau toi fa nau fo wina toi fa nau fo wina i anga e sele matango fior fi au le ni yaso ai ke lola o matou o mai le nefia fi le o tau tangtanga i mai i le matou tusi male mta upu ma fai upu o matou mai ia lea le tangata le na lulu satu haleluya amen ole afa o matou mai ia le mta upu le nefia fi e fata taule ia ta tutama wa ai pofia ele ia le pa u pofia ele ia le ka kutama haleluya ia le tu fa mai le fa utala ino le tu sile ma rekomta upo falon fa upo tolu se fa ngata ma se fu fa mai o fata oto ile tangata lulu se tu ma le fua o le sinapi haleluya wa tele fa la unga telefo ila to sa tala no ina le nemta up ale o mai o le ave fu o le fato tu le nefiafi o se toi fa fangu le mo o e mai mato le fa le tusila ne mata upu le lulu sato
O se toi whafangu po se toi tui ole ave fua ole whatotua. Ina ia, ta wawa ai, po feo ele ia le iai ta ua ele nea fiafi mo le nei fo i tau sanga o tātou savalia. Aleluia. Amen. Ke loe, a kako whai kau ngere kusilia, ma ngai ia, a maua sa ua vango. O ngai whai kau mai la ia le mata upu i le whai upu momo. Ia se i whaangata lava i le whai upu e whasuma das. A o matou mai ia le tusi, o matou mai ia nei whai upu ia. Mai le tolu se i whaangata mai se fulu. E whai le malu i tau. Whai le matoi whafangu ia te oe ma i le nea whiawhi whamaina le whai upu momua. I nā whalongolongo mai ia o tou. Whauta o le tangata lulu saito. Walu atu ia e lulu ai saito. Aleluia. A ka ko mai le langa le ka ko kei. A ka penga ngi se le alu e faisanga manga se tu lo ka ko sa mo men ka ko amaka mai ai. Amen. A ka penga ngi ka ko ke o e faisa ka ko manga pole ala vale tu langa la tato wo fai pe ka ko ki fai va ke loi. E ke le va pe ka penga ke le fai le manga. O nga kuila ia le o fulele. O nga alu le ia yukon manga. No. Ke loi ngi. O ngi le mo war ka manga. A ka penga nge al sport lava se me peke po fe lava me ke alu ke fai aku ele ma ve ulo se tu lo le ma ve ulo selu le ulu le me ke manga o ai fa illa o folinga fai le lo of a le fa mai na fe un pa ia le to fa mai ina fa longo mai ia o to fa uta o le tangata lulu saito le o ka penga ka lulu sai ko le at ka ko va ai po le aka le mai kongu i le fata oto le fata oto le i amaru po le ale ata le la mai po fe fo i le la ka le ye ka ko ta ma me se fo inisi fo lo fa longo mai le ne vai ngola fia fa mai la o ka penga ngele lulu sai ko le adu o ka penga uma me o yai sai ko o yai uma me ka kaunga e ka kau e manga o mia i nga luenga le la fai pe yo no fai tatou temio tatou sa mo le menga a maka mai ka ko wai le ai ases amu ia tatou fa na u yo fa na u fo temine o le fa na u nei New Zealand mafia au se ta lia ma tu nu yo tatou mau au tatou fe menga ko a maka mai ka ko va ai menga ko a maka mai a ka ko ka penga nge ia o le ako se tu lo o le anga ese ia nga e alu lo la ia le o lo ie parpalase tu lo ale foi mai la fe un pa ile tu le ka penga lulu sai to le hat ka ko va ai la le foi upo fa po fer me la mai fa mai wa ia lulu sai to na pa ule isi ile awala ona wane le o manu felele wa ai ai me va ai la ile ele fa pe mo lon ka ko ka penga on ka ko mo fo la ke ale ka ko o le mele ka ko ke manga ne ka ko ke kami aku lunga le awal ai vai la ile pa uisi sai ko lunga le awal o le ele mo na e fa ele o lo ta o mai tonu le mat o le fata o to le al mariku o le ele mo na o fia o lunga le awal fa mai bo ka penga ngele lulu sai ko walu wat o ngala ku la ile lulu sai ko wa o pa uisi sai ko lunga le awal o le ala le mena tupu ale fa mai o mai manu felelei wa ai longo vinga ele ai ase mea o ele ai ma se mea o ola po kupu wa ale manga ia o le toi fa fangu le upo le tu mo tato le ne vai ngola fie e fai le malu i tau mo o ma ile tato sa valinga le tato te o ia ile tato tamo enga le tato te o e ile kai mie o mai e fa fika uli e ile kai mio mai e ia fainga ka o le langa nge ka ko ke ai ke loi ka ko va ai po feo le ele ia kongo le afio pa ia le tua o le ka ko ke so fa fai ma ka ko kukua ma ka ko sa va vali ai ba ngai ai o le fa manato le upo le tua o se lu i tau fo ile mo o e mau ile tato sa valinga le tato te o ia ke loi va ai po o ha wa le va nga musu inga o ele nga le tua e ke sau fa fo malea mali mea ngai ke ngofo ai Amen. e ke sau fa fo ke alu pe o ka lulu se ko le ke alu lulu se ko fia ele le wa le sau ai kong ila fion pa ia le tu ele pe ko sigionga on ka ko manga nga o
Pe nga e fa ele ye ta ua mai tonu i le fe pa ia le tu. O le la fa kakau i ka ko langa ngalulu e mer ka ko langa au nganga i ko Kongo ka ko e kalesia. Le la wo pa u le sai ko runga ele mo ole au wala. Nga ka ko ke no le ya ele hai ma se me o la runga le au wala se tu lo. Wa fe wa i ka vale e ke sa vale ai runga. So o se ko nga me ai runga le au wala. Ai fa mai ya wo pa u ngele sai ko le wo le se le ma se me o ngo la. Ele o lai se me. Ka ko vai lai. O ala me nga kupui. Me o fele lei aku mangu. O aku ngi mangu wa ai. Fela me o ia. Le se me o la. Le se me o. Ale ma ngai ai o le ka ko sa vali, mar ka ko fa longo i le nga pa ia. O ia nga ke ka ia ka ko le me ka kawong ka ko ho. Lau sunga tupai. Haleluya, viere tua. Ya, tai la sunga tai fu mulai. Stala ina fu yo tato polo kalambe le ne fiafi. Ai me se fu yo le fata otole le fai bangalia ya mare. Ole maria yo le tusi le Haleluya. E ke le yo se a nga le tusi le fata otole a Yesu i le mata pule fa. Amen. Kusa ele ia se nga o le kusi le ai fa America ma le matai o sfur marto. Haleluya. Kusa ele ia se nga o ya mantua foi la tanga le o America. Ele o ia se so o Yesu. Amen. O mai o ia o le tangata sa fesosoani ia Peteru. Haleluya. O mai o ia sa fesosoani ia Peteru le taimi feo le tala inga ia Peteru. Na o foi le taimi na sawa i foi le apostolo Paulo. Pa mai sa iai faatasi ia le tangata le ukuso le ingoa mo mua ka ngaka le o Mariko. Sa ingoa ia Ioani. Usa o le maa ngai ia o le menga ka ke fia foi le tustusinga foi ia le fai evangalia le o Mariko. Kuso nga iyo se kangaka fo isa ele ifa apianga ave o ia ma ai sa ia feso soangi kusa olanga ia ilanga pati ko Kongo le ngaluenga le atua ile tala ina le fina ngalo o le atua ala ia Yesu Keriso. Haleluya. Le ala ia ilanga le wo ia koi au mai ia le fata oto le. Le ia le faka o ko mo le ile mata upe fa le pe on kala ngo ile sunga vo ile tai yo tatu por kalambe nei po. Haleluya. Kusa ia ke au ia mala fai kau ia i le fata oto le a Yesu. Kusa olo o fa mamafa i le ka ua o le kalia inga o le afionga le atua. Haleluya. Wai kusa o le kangaka o le lulu saiku. Ia ko a kusa a fa atusai o lulu saiku Yesu. O saiku. O le afionga pa ia le atua. O le manga ia o le kusa o le fa mamafala le nga o le kalangoa le fata otolia. Ko mai o le ka ua o lo karia inga o le afionga le atua. Ko mai e pei o se saiko e pa ui ele le lei Ko mai o le ngeife au. E a wai mai ai le ese o loto tangata Haleluya. Haleluya. Ese i kua inga tangata ia whakaika ingala o totonu e kalesia O totonu e kalesia ese i toa ina tangata Le lai kalangoa mai ia le maka upule whale ka kuke iai Kusa o le whamai, o le whamai o le kangaka, whamai o le saiko ngapa ui runga le awala Whamai o ane manu vele leima Ua ai Kusa o mangu vele lei e whaakusa mai O le ki Apollo Haleluya, o le ki Apollo le sau i le whai upure surma lima Whamai o le koe inga kangaka whea lele E whai ngō fienga E ngake kalia inga le upo le atua E ngake kalia inga le upo le atua Ai le malos O le winga la o la kakala e le malos Kusa o le tangata wheanga le E whai ngō fie ianga Nga e iai keimi e whaalongolongo le upo le atua fia
E iai kaimi e whaalongolongo le upo le atua. E le fia ai. O le kaimi la ngā e le fia le upo le atua. Le la iai lo la le mkamomo le whaipule whaa. Whamai le koe ngā kakawe ale le ngā whaalongo kwa le fia ke mai. O usa o ale whaakau mai la unga. Pe whapea o lai la unga aku ia le whaife au. Sunga i whawhea ngai ngā ngaru aku se mea la vea ai. Ko ngeki le mawhau whau o ure ke la vea i le la unga ke ia le wafiwa ko e sue. Ia ko inga ka ngaka kongo ala lenga. E whaingo fia ke le ngā la vea i oso mai lo marki Apollo. O mauki ngō sa ol menga ke o mauki ngō sa ol menga ke whalongolongo. Se au mai ngā la se whake ka inga mai le i le amatanga o le anga sala le roa tangata. Ia Eva ia atamu ma Eva. I le kaimi kusa mangkua o le nga avele polo inga ale atua ia atamu ma Eva. E rake ai i fua o le whatoanga i tono le Saka lia e la wale upu o le atua. Hallelujah. Ai kasi a le oso ngā mai ngari ki Apollo. Pamai arkala ki Apollo ia Eva. E moi. Kusa o le kalala le nga le ngari ko inga mea kongu wala nga le famai e mo ina fai atu le atua e pei foi la i le kusa e manga ko ngisi ka ngaka o le afionga pa ia le atua ia o lo ka ko ai ko ia le kele o ka ngaka dunga le social media wala ko sai ia le afionga pa ia le atua wa tu lo le nga ngana male fiafi o le nga ngana tu sa wa tu fe anu le afionga pa ia le atua kusa e pei wo fa enemy e tangata ia e kusa e pei wo fai ma mea ngale e pei o se ki Apollo le fionga pa ia le atua i le tangata le ko inga kanga ka kongo ala le nga le kala ngoa mai kusa e ka lia le fina ngalo le atua ai nga happen o singa mai mea fe ale le wala ve le upo le atua po se mea le fi ai mo e se roa hallelujah ia e pei o saka ia nga koe fa popo koe le ngi afi fo e tu sai fo i male ka ko makau sa wai loi lalo inga le fai upu e limba le fo mai ua pa u fo isi I mea papa. mai ua pa u fo isi i le mea papa e kiki lava le sai o nga kupu lise le ai a wa o le ele inai titi Hallelujah. maka ngo fie ho ia sia ho ia o le si fo ka oko le kusa o le fa ka kau wa fata oto ia Yesu i loto tangata langa ese umaka ko loko ya o kele i lofo le loto la usunga taefu o tele i lofo le loto le sunga le i le wa ai o le fo ke loa fo ia u ya le mele ko kongo ro loko usala o ile kusa e depend umale fata oto le Yesu i le tu ainga tangata e kele ko inga ka ngaka lela e kusa e fo ila le manga ia fo ia le fata oto le ile kangka ile sai ko nga lulu ngol me papa usa e ola fa mai e ola makupu kupu ai ia olonga lavi kama fanga le iso nga le sa wa i usa le kama be ngale e ngake kalia inga le upole tu e fa longo le upole tu Hallelujah. ai le o muli ai lan savali ele o la ai ele o mauki ngoa ele ka ngakar ngar ko inga bele inga ia i le nga le famai ele se famai o ka ngakar ngai ele iso nga ka ma fa ngale usa nga ole ia ko ka ka bele ngale apia le loku ama kwa ngale ko mara au sia ngale sa o ia pa palangi fa le o makwa enough ni Biar kala fo ngale ya o ma ta van solo. le ko inga ka kokwa nga le sa wele ka upule li hallelujah ese le matango fio le upole tu le pia fiso Ya le tu. pa tai bo ile tu ko e maua so baba wow ko ke sa wa ia na fo be aso wa tia ia oka ma il fa ingar fu ai fa kai de ko na fa malolo nga le wa maua fo le nei ava noa fa tai fo ia te o lua fo ile ausu tu mai fo se ava noa fo ia te toi Hallelujah. esa o ilo ala kala de fa ile ska ko por kalambe
Ia le foto tu ba ai mai fo ia tita. Ai e pe yo saka ia le nga fa o popo ku fo i le mata u koe fa ia sa we la lo fa u koe lima pa lo fa la fa tai. Alo, me fa solo sunga le dia o. Mana ia fa so fa la uso le o mai. Ale ia le ole tusi le nei te malo mal. Ama yor tangata fo le na la wi lo ai le no yoangi. Amen. Maleluia na tusi ala na tusi. Na o mea na va ai er kamalo mare. Ma mea na o wina e apostolo Paulo ma peke. Le ana e to e tusi ma tamalo ma reko le tusi le. Ile saunoanga e sufa ko a umanga unga so e su e uso e su ma Mario. Po ai ono na uso moni po ai ono na tina mon. Ai tali Yesu mai. Na o le ai fire finga ngalo ron tama. O ia le na o tina mo lo to fin bombi. Hallelujah. Wa umanga nga fire Yesu talanga i rona ai. Sa lo Yesu fai mai wo to a mata ona to a wa o ile upu ale atua. Hallelujah. Mai la ira fai upu o mo no fa so na yuso yo. Ole mata upu le afiafi ne ole tangata e lulu saito. Ke lo a lulu saito e fa tu saina lulu saito ya tai o le tama maha u o tama. So se me to tonu ole tato a inga o e te a fa tonu tonu. Amen. Lulu ila fana. Lulu ila fana. Langa pe yar kala le fa kusainga o ka ko o tato fana. Hallelujah. Tato o tama fa pe nauna. O tato fana. Vai de mere a ke fa vai de mere a lo fa vai de mere ele yang ai. O le tama titi la talia mama matano e fa o nga le fa tuanga long tama. O le tama titi fo na nga o ia na e manuia lona o langa tupu ai. Amen. Hallelujah. Ale la o to fa tu sa mai Yesu la fiafine ni. O le tangata e lulu saitu. Praise the Lord. O ai le lulu saitu. Pa kusai au na le atua. Pa tu se au na le atua ma au fa na wenga le. Lulu atu ar saitu ya tu fe mega yer fa pu. O mana so ina fo ina usum faita wot. Mai ole ne mo. Pa lunga le. Au au. Tala no ile awala tala no le tangata e malu. Atala no le awala tala no ile me fa pena una le ola ai se me atu. Amen. Apa ia fa ko le se ke vai ko fiki mai lunga. A le fa tu sa ia le tu na fionga pa ia fa mai ole tangata ele e fa le fa longo e fa pena una pa ia. E ka la unga ku ngei le upo le tu e ro te chai fo. Ale ma ngai ia ole mako ka upo ngale. Fa amanuia ro roto ngale la. Hallelujah. Ile le ai o se fa malo se mato foi fia. Ai fa ngar tu pulanga tara vo e fa pena una fa maros. Ko imbangui ale loko ngale la. Tai le au na le tu. O nga ole kaimirengi. Ko fai a singa fa alunga tau tamati. Ma ole kaimi forengi. Wai a maka o nga sau wale ti Apollo e fa pena ona le petia i o tatou alo mo fa na. Le ngaka i mo meu telefoni o meu social media i lungo o kako telefoni fa pena ona le petia i ti Apollo. Ale o mato mai la fiafi nei male lulu sait. Fatu saina le lulu saito e fatu saina ya te oe ma o tangata nga lue i to tono le fionga le atua. Ta tau e fa pena na tatu tala i atu le tala le lei. Au lesi tangata ya nate a talia. Amen. Yang tala le fionga le atua i le se mea fa le nga lo tau ti nga i le finga ngalo le atua. Hallelujah. Ma le alau te tatara noa tamaro ma reko i le pōnen.
o i whaamangui ale roto. Whai mai e pa ure ele. Whai mai e pa ure ile awal. Mea lungo lu, whai mai e pa ure ele. I papa. Ile papa. Ele la se nga ole. O le pa ure ile awal. Ma le pa ure papa. O le papa la. E mauari ia. E maua singa para e whapenga nga ola. Whai mai le kara le whionga pa ia le ato. Whai mai. A o inga susulu ma le la na ua mangu. Ai se alanga fu le live vela le mea lai ola. Hallelujah. Kala ngoia te oi mau so se kama I mea e whapena una tupu I le olanga mara sa walinga le tātou te sa wali. E vai e anga tātou e vai whaingo fie una vai. Hallelujah. E whaingo fie ona pa ure te resiano de ki o foi a whai mai le kala la whionga pa ia le atua. E whaafiku ngā fulu ona pa ure tangata ke resiano. Ai se alanga e o le tātou te retino. Hallelujah. Ale ma ngai ai o le afionga le atua. Ai alulu mai nei fai fia au manai fai la au ngale upo le atua ia toi. Alu ma ave kero le fakurunga. Praise the Lord. Alu la ma le fakunga, mai la ku ko to tonu o le wai. Ona ola la ia le malau sus. Sa va vali ai e fa nau o la fa na. Ale o toi au o me la fia fili ni atato. Tangata e lulu satu. Fai upo e, kato fai tau mo fai upo e ono fa monu. Mai ua alu, ane le ka. Ua vela sia ai. Ona mangu ai lea. Ona le ai ia. Ma ia mo ka kai ola ile. Mo ka kai fai mo fie ia ngau singa savili ai e la vea ai pa u. Ai se, ngana ngai kau ringi ia. Hallelujah. Me foi ngā le whakusai ngai kamaro mare koi. So ngonga le Yesu. Ia ile mākai o whonga lea. Ko le ruka ia ngai sa ure meanga. Ka ngā kai whauru ngā whale rungo le paku. Ia makua e ka kai whauru whale rungo le paku. O ka kai mausari o longa. A le whaatusa mai ia pa ua ile. Le saitoi. Kai mai e ola e le lavang ia ai ola. Nanga ile lava sparpa. Ola fionga le atua po le ari fai mai ole fai upu ma le fai upu e fa pena ona fa so ina ile afi ma le afi fai mai e fou ala fionga le atua. Ale ma ngai ai o tangata e lulu ma le fa mau. Fai mai na te sele fo I ma le fa mau. Ole fatua na e lulu. Ole fatu fo na e te toi se. Aleluia. Ya. A foto mai tu. Hallelujah. Ile tu malo faso. Malo fo ile tu fai le upo le tu. Ese le matango fi ole tu langa le wo le tatu faso le ni fia. Pe no fa tu le te mo solo. O se toi fa fangu le o mai mal ave fu o fa tu. A tu to tonu ole o tatu e kale sia ia tatu te ngalu rue matatu au na. Te loi o le lulu sai tole to tonu I le kale sia o au na le to penu sau no ai le sunga le lia wa. Amen. Kero la o ele ia duale le utala no ai le nefia. Ole au wala male papa. Pe ona fa tu sai na. A fiu ala le fai au e la unga ina. Malulu ina le upo le to tonu ole ekalesia. Ai a fa pela vai lulu aku pe ya lo to ole awala se tulu. Pe fo lo to le papa. Ke lo la oi. Ma kwa I paso ala le fe au lulu le sai tulu. Ile kai ngai pe an fa sa ngole sunga la o male so fo ya tupa. Ngale umal sa nginga ya ko fo ya la ya le back to normal. Ai ke loe, ole manga ia I ole launga mai, ma le lulu mai ole upo le tua ia tatu. Pe fon sau no le sunga le lia wa ole nefia. Manga ia I ole sau ninga anga le la. Les foi lo toi lo va ia. Mo fa nga ina tu pulanga talavok. Mai o tatu tai. Ke loe, ia anga ia ke ngo nga saka ku ki u ai.
tātou te oi kako ke pepese o aina whaia oe, o ailo whahola, o aina tāle papa. Vai le papa le sau, o aina tāle papa, le whamai o mosi. Ai ke ro lawe. O le mangai ai o le sau ni ngā le tai au. O se toe whawhangu, ma le toe afua. Tamo whai e afua. Tamo whai ia lawe hai mai o langa le tupu langa talavou. O kako wa ai e lungo le social media me le wai ai ni. Hallelujah. Ma ngai ai o le whautuanga le tama whai whi au sa whape ona whai ane le tai au. Kusa pe lua se furu wha lua lima lau atali ipa o lau wawafini. Ma ai pia ke mea kere i ka oko i lau moenga se tu lau tamati na o le ale kako muka whai o ifa. Ma vai le ia le saitole anga lulu nei le tai au. Le lulu totonu. Ola se ko akele o afa. O mātua sa whape onga o ngā blessed. Hallelujah. Le ngaka le wa ai aku le tupulanga tala vau o lo whapeo na whai tau i la whiong pa ia le atua ma o wao to tonu le wale wha mai la whiong pa ia le atua a o wao le tamatu sa malonala a o ina matua e le mawhaionga koe alu ese mai e o le kamaikiki ala ia e whalongo le kala le whiong pa ia le atua a o le kamaikiki e le whalongo o le tupulanga e le whalongo e o inga makua. O la lava e kau fix lava le o langa se tulo. A le o tala noa mai la fiong pa ia le tua mai tātou le newa ngā la fiafi. A whai o ele te whātu sahina oe o lungo le awala. Ia ngā, ele ai ia se mea e awha. Ngā le lakua, ngā le paua kua koe fiki mai alwesi. Pero kakawenga le whaalongo le spuka ringa, laku kongo le spuka ringa, sau whafo le spuka ringa se tulo. E fiu ala le wauna le atua e pese atu le alofa, pese aku le ongosai, pese aku le whamaungi. Ai a ele kaufia. Mai mauru keimi. Ngā le sau kongo le whiong pa ia le atua, leo tātou tala noa le nefiaf. Leo whau toi whamanatu atu le nefiaf. Wa ai pofeo papa, wa ai pofeo ele ia le e ka ua. Tama. Wa ai pofeo ele ia e ta ua. A whai o eo ngai ke le awala, ke loa. Wha soso ese mare awala. A whai o eo ngai ke lungo le papa, a la lea. E ola, a elea, ele maangaia. Anga eisea, ele eise pala e mawhai ei o ngā ola, ma fua mai. E ke fiu ala e ke pese aku i lau whangau, ai awa ai aku a lau whangau e ese lau mea le whai. Ke rora kala sa o ya ki e ke fiu e o or kamiki e leka kai falo e o e nga makua e folo ar kamiki ki me nga va ai mai o i ke nola ki amen anga fa mai o tato fa nau o le mea po e atale o le ala o mea fai ke mia o la kiki lo wata ligi po lo fa fi ke lo o la mai kau uma peke luo vevesi ko kongor ka vale peke luo vevesi kongor fale a ke luo le yo le loku e makua i fo ka me kiki o le mea fo e anga ya lu haleluya ia le to ale la fa mai le fa sa no le sunga le ria o le fa upo na fo le fa mai wa lua ele la o velasia ai ona mangu ai le ona wale ai nia wa aila ia le a fa peo ka ko le ka ko kia ko le lulu ka ko sai ko lungo le pa paula le memo ngale velasia ke ro ke ko kapari of mu wale lima kapari of ya ye li sia nga fa mai le fa yo po fitu a o pa o fo isi le va tu o tupu wa le vau tui ona feita na ia ilea ele i fua mai o vai le manga ia ka ko vai la ia le lo ka ko o mai i le ele le o le vau tui a fiu ala le au na le tu ai pese aku ia ki oe va ai le lei lau fa nau va ai le lei ka ko mea ia fa le kalesia ai la e ke kupu i fo ama o ia mare vau kui ke lo la ka le ma se fie alu e se i lunga le vau tui amen va ai o tatou tangata va ai lo tatou lo toi fal va ai o ta male pele ngai ola va kasi o mare vau tui
Wa ila ia le fike ngai lo le ulo le sa ko mala va kui kui. E ke ala kula ke manga o ke kango afa e oko mai le sa. A wale ma fai ai sia. O ngala e ola fa kasi fo mala va kui kui. A fai o ile ke fa ki ngai kongo le kongo le kalesi. A fai o ile ma o ile le ke fa long ka kongo le kalesi. O le ngale kalango mai la fiong pa ia le tu le fia. O le kanga kai fiura wa ngale tu sasa ku le upo le tua ia la e fa eva a. O le kanga kai fiura wa ngale tu la nga ku le upo le tua le sama le aso ma le aso. Ala la va e pule la vanga ia e le usi kai fo ia wa ngale tu. Amen. A mea ka ko kele ko kilo ai ma ka ko ngofo ma ka ko mafofo. Ah. O le au ngale tua, o le suiva ai ale o le tua te tonu o ekalesia. Haleluya. Vai pero ka ko le faki ngai au na le tua. Vai pero ka ko le solo mua inga ti ngai au na le tua. Wor kanka le wala le fo o le saikole le pa u kongo le vatutu. Fa mai wa hol lai fole se ko feke nga I male va tui ala ko la lulu se ko ala ko le aka ma fai e fa e o ko mai le se ko a bole ma fai ai ja o nga la ola fa kasi male va kui e fi wala aku mai no langa le ka ko ke e fi wala le o nga le tua e pese aku ma fai aku ya ke oi ma ka fa ku aku ya ke oi a fai alo o langa le nga o la mai ia e fiu ala le au kero la le mesa e sa o la le sko inga sa o la le spesial o le luo le fa o la pa ku aleluia o paula ngale me wa pese aku le fe au pese aku fiu fe au pese aku fiu fe au fe ko ki ala la va ke fa kalino puli la va se tulo paula ngale me o le ngale kala ngoma ila fiu pa ia le tu a fai la vala e ke le ma fai nga e fixing. O fiu foi la fe au fix. Ke lola ele le ala le ka o ese kanga ka foi ngal se tulo. Ai a ka mai lola o ele tua. Ha o mai o ele tua. Ha o mai ka ko ele tua. O ngala la kwa kala ngwa lola sala mo. Fa mai lo le persona. To e fo ifia. Ta fu el sa ta. Amen. O le ele ngalo ka ko. O le ale o le va tutu. Wa ai pore ka uale solo muang fa ki nga fe ag. Wa ai pero ka uale solo muang fa ki nga tai inga ke la lo tai inga. Ia wa me fa pefo. E apa lai fo to tonu. So se tai inga la so se ministry la le kalesia te ai ke no e fa ulu umba la vai o ministry le kalesia. E tau lai umai o le au na le tu. Ia fo to tonu fa le fenga luenga. Wai pero ka wale faki nga tai o ngalwenga haleluya. Wai pero ta wale solo muang ki nga ile uru ka kale kai ka ia ngalwenga le supervisor por pule fo. Ele le ia la lo faki nga ngalwenga. Ia wai va ko pule le va no ya te o por supervisor fo ile va no ya tu. Ai faki nga lo ko kongo ngalwenga le tu. Ale ngaka inga vakura wa inga le au na le tu ke lo la ele le pea wa ko ele au na le tu aya wa o mai loka ko mai lunga ya wali hai lo sia Amen. wa ai le sai ko le pa u ko le va kui ave ese le va kui ave ese so ese mai ma le va kui aya le ko ki ka ko o le piko silio ma o ma e manga o fo ia le tua le neva inga o le afia. Se fa asona le afia fila sunga tupai. Sai la mo le fa so i le sunga mo le o me se le sunga tai. Ba nei a te le tatu mata. Wow. Ai ko fia fo i aso manatu i luma le i ho i puetu. O le ta o le fa longu. O le ta i o le fa longu. Pia o mai ala le Timoteo mo mua lo mta o no vai po sumarfa. Ko mai ale ia le kala la apostolo Paulo ia ilona tali i fale nganga o Timoteo. Haleluya. Ko mai e ta ofi le nei polo inga ma le lepo na. Ma ia le mata u le anga ina
Se ia o atu i le whaali mai o lo tātou wali i o Yesu Keriso. Wa mai ala ia le whaateta inga lea mai le apostolo Paulo towards i lo nā tali wha le anganga o Timoteo. E peila o le ngaluenga le tātou tamare nga le tātou tamawhiwhi au le na whai le tupulanga na le la O le upu o le alofa O le upu o le alofa lai mo moli atu e le tamai i nei a tātou whanau Hallelujah. O le saiko o la e mana o mia e a tātou whanau o na whawhanga ai la tau E pei fo i o le upu fo i a tamana lela Whamai awane i ngata i o le whalesa Ai au ovo i to tonu o tātou ainga Ia whapena ona tātou whawhanga ina i a tātou whanau Ia mai se la tātou nei wata ua o tai o ainga Le au usa wa tātou nei e a le lei se tamai to tonu se ainga Ia e le lei fo i le o le whanau e pei fo i o na saunoa i fo i le sunga le wa Whamai o kaimi ma fo i e ke whaalongo i le upo le atua. Whamai ia whaamaua lalo lo loto. O kaimi umma e ke whaalongo i fo i le awhionga pa ia le atua. Ia ke oe, ia ke oe, ia le ono sai. Whamai ia e ono sai le kaimi ke whaalongo longo i le upo le atua. Langa ia kaimi e sau i le upo le atua e peia ki ngā i lo loto. Ai whamai ia e whaalongo longo ma le ono sai. Whaalongo longo ma le potu. Ia whaamaua lalo lo loto i le taimi te whaalongo longo i le upo le atua. Ona e maua la ia leo le saiko le lei Le saiko le lei le ka koke le i o atu ia Whamaina ia leo se Whamai o le kangaka e whaalongo makaria le upo le atua I longa o langa Whamai o le kangaka le ngai e whaakupu ke le inga e le atua Longa malama lama ia na whionga pa ia E whaatupu te le ina e le atua Lona ola whaaleanganga i to tonu o le whaolatanga Yesu Keriso Whamai o manuia fo i o le tangata lena E lema whai e sesi o na sapasapai Le tangata whea lele makua i whaamaongi I le upu o le atua i le kaime e whaalongolongo Ai ko e o mai a se tala noa i le whai upu leanga Te tala i le sunga ho i ata efu Lea fiafi whai upu i le tangata lea Lenga i le lulu o i le saiko lenga pa u i le wakui kui mane Usa o le tangata o laiko kongu o le whaoratanga Ai mea o lai wheke e ngai i le upu o le atua Usa o le kawa inga ka ngaka whea lele O la ai ko kongo le whaolatanga o ngai loa le lei o le atua O ngai loa le whaamaoni o le atua Ai peika iangi O la e popole i le oa o le nei lau langi Le ka ngaka whea lele e le o umma le ku inga ngau le lau langi Le ko inga kaka kongo le ngā le ka o le same person O le kaka whea ngale o oe aia le ngā i kaimi uma E ke whaalongo le upo le atua E ke alu i le loku i aso sa uma Hallelujah. Ai e le osu ia luka ngaka Langa iei fo i male tangata kusa o kongoa o e ka lesi E iei le kangaka whaafo wina Pōna keni E iei le tangata peo le ngā sa ngoi fo i oko sunga fo i le asa fo i wotua na I le kaka whea ngale Kusa o tonu e ka lesi E iei ko inga kaka whapenga E iei le kangaka o lai alu i le loku kari kongu le upo le atua Ala inga ke whai ale mea kuwai It's still the old person Pa e iei le e kangaka whea ngale ua whanau whauina Le tangata la le nā le whai mai e le O kusa Ia o ngau le kusa o le whai upu le E bitu le tato tata noi Kusa ua whete e nai Kusa ua wheke e ngai ia le upu le atua Ma mei ko kongo le mawhau o le tangata le Ua sa vea tu vai lua peo la rea upu le tumu Kusa o lai e ko kongo le whaolakanga Ia ala ngau E ka kuke le hoi loa aku E ia ile sika ngaka lefa mai Hallelujah, praise the Lord Ala pinko isi asu E ia ile ka ngaka lefa mai Oh yes, oh Lord, you are our God Almighty
Anga umma kuwa ia ka ku pele ilo ko la siva mar malu si mai perkara kuwa. Haleluya. Le ko inga ka kong wala lenga. Le wa le fa ka kau le fa upule so le ko inga ka ve ngale. E lopu oso ifafo. Ele o mau I ko komo pa ma mo Kamaranga. Ia fa maru ruo to fo isenga ngana le ne ia. Kama kongwan nga le ka ole mamoy ululi. Mamoy ululi. Le ko nga mamoy fe ale le makua ele o ku mau so nga. Ele o ku mau se fai unga. Ele o ku mau se fai unga ya che ia le la fa ku se kamane ko mai ole sai ko pa u le va kui. Wo fe ke nga ia la le ku so le unga le menga. Wo fe ke nga ile upo le tua. Male lalo la. So wo feke nga ide o kele me ole usa e fia manga ole upole tu. Ya ala ho e fia manga over ki apolo. E fia manga ole upole tu. Ya ala ho ya e praise God yo ti apolo. Hallelujah. E be yo se te pa popo tu le na nga ata tu wo mai ka ko ke kala ngole upole tu. Yes. Ele ka kaunga ka ko ele ka kaunga ka ko ka sa o le me le ko ngole avion pa ia le tu. Awo fo inga ka ko pelong ia fo ia awo fo inga ka ko ole ngia le fina ngalo le tu o mai ole ale me wa mai le nga pa ia ole tu ka ko ke ku ngaku ia awa nge ka ko popole le tu faina le pole tu ai fa mai ia ya che ta to le loto mo la lo ta to te fa so ina ya na fiong pa ia ia pio se to fa popo tu nga le ne ya fi Ia le tu ma lo i fa lo so. sunga tu sai marta to por kalami Ma ia le fa so ale usi la tu pa ia fia fila sunga ia. E toi fa fangu mai fa inga le ya ta to ma na ia le mele o toi pa ia le sunga le ya tu pa ia ne fia. Wa le fa mai le fiong pa ia le tu. O al ke mi ke ma ia pero ka ka ngale o ku fa ku o ma lili toi vevela. A e ma lili ia ma kwa e ma lili ai nga. A e vevela fo. Ma kwa vevela ai nga. Ole upo le tu. Ele se upo la fu al fato tu. amen A fai wo pa kong ole upu po e la vele upo le tu le nefia. Fa ma la lo to mai fa pe fa taita mai la upu. E nga sa wole sunga tu pa. Ka ko wo nganga fa fai mo fi nganga ye ka ko ke kala ngo ni vai ta nganga ye ka ko kala ngo ya so umba. E fai ngo fi fa nga mo moli atu le fi au le tu. Fai ngo fi fo yo nga mo moli. A ka ko fa alo a ka ko kala ngo ngi fa fa ngale ia e te tau na aver whalo aro I le whiong pa ia le tu. A le mōlingo le upo le tu. Ia. A whailao ngā ua e live mal kako po kalami o le upo le tu. Ke lo e ke o ika le awha po kala. O ngai ke ika I le upo le tu. Wha mo lalo tatou lut. O le fo ila vevea I mako. Ka ilo la wali. Ia o le fo ila vevea I mako. O le fo ke la vevea upo le tu. O le mai la upo le tu. E maai umoi kua. Maai tu e wha. Ala kuru ma la vea o kore makamaka. A sau foi tua. E la vea foi mato. Alu iau ka wha. La vea. Alu iau ka wha la vea I. La vea I. Reo inga le la vea foi mato le upo le tu. E paule me fai mato. O le wha mawa lalo mato lutu. Mo wha pei. Wha taita mai la upu le toi wha manatu mai I mo I mato. E le teitei fo I toi mato o mai toi watu le tusi le. O ngai e se koe whawhangu ma se koe kui kui. Ia sa mua le whaalongolongo mai le mai ngā o le fia. La sunga le ria o. Ma ia le ia renga pa ia fo I le tau wha fo ia tu pa I le fia o le tā ua I o le whaalongo. Aleluia. Ia o le mea una wha asor fo I te mi o sor. O le kamaikiki e talia le whautuanga o runta māma o runta ngata. Monotina ta ua I o le whaalongo. Amen. O le maangai I o morkanga kai whaalongo le potu. Aleluia. Aleluia. Whai mele whai upo e nenga whaasua fwere usua tupa. Sori, sa o le ia. O le upo le whamei white inga inongoi. O mo tangata fwile le o le tō anga ilo. Ai ai le mea lai mawhau. O sa lai fia alu e whao ngai I te tonu o le lutu. Ai lai whai ngā kāo ngā alu e whao. Aleluia. O ngai ai le mea lai mawhau o le tōna e whape nāuna. Aleluia. Toi fuk ia e mai. Pei ia kala fole le whawhingi funga le ma loka maronga a iwa. Lau o ale mea lai le manguia.
Alai kilo ai ko yang fili manga kaukaringa aulo lai o le fale kuai lenga ye. Lalan benga o ye. Ngai o yang ngari ku pua masiba inga. Ale ngai malori pa ile ngai le mero wa pa ile au fo ete tinga ile upole tu. Langa le upole tu fa mai ya wa i e fa tonu e fa poto o tato. Fa pe fo wa e se ngana o wala mina fia wa. Pe ona fatu tembo so ka ko fa go fie inga ia malama fo ino tato tu kuranga wa ka ko nganga makai. Iro inga ile mas kami ki malama. Ai ngai fa u kuranga fikir ngapa ele sungo fa tu pa. Sorry. Sa oldi Murta ka fure le ola sa utongu le kalesi. O inga me fure le ai umale le loku yo la sa. Ai si vo mal malo si por ka su. Haleluya. E umo ora sa nga sa ora ire halu ti valu. Ti erimba. O ka pinga umare le wingol fa fure ron fi. Haleluya. Murtangata funga le alu le lo. Ala ye ile me ala ma fau o ye manga o alu ye fai e to fai. Glory. Ala fai mai la fionga le tu pe no sa no le sungo ya kai fumbai. E ma ali e makua e ma ali. E vela fo makua e fubi e ke ven. O fai mai le fai upo e van. Pa mai a u pa u isi le. O tupu ai. Ma tupu tele. O fua mai fo. Kita toru isi. Kita yono furu isi. Lava. Ta ua ia fa longo le makanga le vai polunga ko mai sa ua. Mar kangaka wa talia ma le fa maoni le upu le atua. Le loto le pa u le fatule. E pa u le ta u mai o le loto o le loto le pa u le upu le atua. Atala noa le tala noa ia te oe ma. Tangata ua talia ma le wha maoni le upu a le atua so sesi a tu tono le ka le sia o ia na te wha maalosi le aso sa ma le aso sa talia langa i le se kusi kombi ngai wha aso ar tangata langa o le a fionga le atua o le a whai mai e la e kau mo whai mai talia langa le a fionga le atua e i ka koe whai ronga whai la unga i e kele osa a o ke me la unga le whai la unga pe le vifa alonga whai mai se langa i le paua le fa soa Haleluya. Ele power fa soa la ya le ilo la fa yo la ma ngai lang fa so ai ke loi so se tangata la unga inga le upo le atua so se taimi la e ta tau na tatoa ta lia la fionga le atua o inga le fa mai le fionga le atua o le e wa pa uru le lungo inga o e ma u tangata o taria ina le upo le atua. Amen. Talia malea loto mo wala. Haleluya. Pe ona watu pokalame le lava sa. Ole o le toi fa na fo wino le fo nga fa so ko ile le toi ine ya ula. E so ata. Ole fa fo wino le ola fa fo wino pe ona sa ngole sunga pa. Tele o tangata ese tangata o ekalesio. Tasi le ekalesio ese uma loto ile lo ile si loto les. Ile lo ile si le mela mana o ile. Ele ilo ele sile mea la na oiles. Ale ma ngai yo la fionga la tu fa pena ona. Ha o ina ita to mata to ilo. Yo se taimi ai lu ele sunga fa fe ngai ngala saitu. Tato talia. Amen. Talia ma fa ma. Pa mai la pa u le saito le fa mai wa kupu ma ola. Wa fua mai e kai se fulu kai fia I kausanga rongo inga la kala ngoa mai ya te oi ma wa o nga kakofu ke le yo nga la nga ke ro wala nga saula nga ko mo le kalesi va ai mai ya te oi wo sui la wa biu sui la nga na te tala noa le nga ma nga ya so se me ke alu ke va e ka nga kai folo mai ki oi la nga ro ai wo sui ya oi le to tala noa nga nga tu wai sa nga nga au e tala noa le ngana fou e fa pena ona tala noa ta malo ta vita fa mai o te pese fou ale ma ngai ai ore mero o le tus ele umano te tala to le leila
Ke manga foi kua ko na usu. E fa pena foi ona tala e la ua po la foi se mata upo e fa pena ona tala no ele. Ale tala nonga ya te oi le fiafini. Atala fa tusa le fa tusa ya te oi mau o tangata o taria ina le fionga le atua. Ma le loto mo walaru. Au wange e toi mafau e fete na i lo mo na o le atua langa le upo le atua fa mai. E le fa vau na fi na o le nganga tangata ma le nganga o le atua. Amen. Le ala le taimi e fa pena ona fola e la fionga le atua i to tono tato e ka le sia. Ia tato talia ma le loto mo walaru. Ona tato wala i, ona tato maua le o le manuia e mai le atua. Hallelujah. Le manuia na mai le atua ngā e tato te ngalu rue nei larola. E le temi e sao i le atua e mai rau pali. Ngā ke ngalu e ngā ke kamo i mai pauro. Kako i kamo mo e le ala e tani. Au ai ke whakawai rau sawaringa, au ke whakawai rau tamuenga. Le angole o lalo langi le tato te. Se o lalo langi e whapena, ona whamei e ia nganga reanga. A tato le marolosi le fionga le atua. Whapena fui ona tato whakawai pe a tato le marolosi e whaitau le fionga le atua. Le. So se tangata e taria ina le upo le atua. O ia le nā le whakatau o le upo le atua. Pamela ia le fua mai. E fua whawhia. E loa i le tangata o fua. I le mea na te whai e tonu le ngaruenga le atua. E a lawa le taimi e whapena ona lu ngala roma ma whapena ona sou a le ngaruenga le atua. E le mawhai ona whaavai aisea. Le anga loa tu mauro na whaatotua. Ua talia ia le upo le atua e rona loto. Ua whaamaua lalo ma ua iloa. O ia lava le whapena ona tu a ma ta lai le fionga le atu. Amen. Le ala foi na fola Yesu, le ala foi na fetalai Yesu i le nei foi a onga. Langa ile manga o Yesu e kango Yesu e a whapenga onga, whakai kai re kangaka ua. O lai alo e lulu sa. Hallelujah. Ke lo le tele o taimi e whapena ona sau noa Yesu pe fetalai Yesu i le moto tangata pa mele kala le puspa ia e kelenga le malama kangaka. Walanga le malama kangaka langa kalangoa Yesu e kalangoa e whapena ona kalangoa i le anganga. Langa famile kala la fionga pa ia letu a Yesu ale atua famai so se kaimbi e fekalai Yesu e fekalai ma le pule ma le mana. Me fonga e mawhaia Yesu ona whaia wa venga ese. O ngā lae alu le fetalai ngā kamaro. Lae alu ma le mana ma le pule e whapena ona tautala. Amen. Whapena fo la tātou le whiawhiri nei. Whapena fo oi ma ka koke mawhaia. A koke mawhaia o ngā whaia. Pe a ka kukalia le fionga le atua ma le loto mo walara. Ana ma ngai ai o le mero o le tala. Ma ngai o le mero o le tusi whaitau le whiawhiri nei. Ia o le whate inga fo ngaro tangata sa whapena ona po uma mea la rangi ngā roi ngā sau mo mo e loku anu ma le upo le atua raku ki hai lunga le awala sau le mau where lei wa piki mahalu maia sau le se aso sa loku sau a raku ki hai lunga lea o le papa le si whak whamei e ola e le se ola whamei a hao ngā malosi ma le lala o oriwa o mangu o pepe o ngā lau aisa e le lava haa e whaasoasoa ina le vai e whapena o na ola sau le si aso sa sau a wahalu whai ma le whaku saiko ai alu aku o pa uru mo le ale mangai ai o kangaka e sau le sa e wako le sunga whawhenga inga po e o lai whura inga li upo le tu. Ai alu ma le whako e lako i ko maola i tonu o runga ai. Amen. Taimi nei a tātou e reo toi whaingo fia soi whanga. O tele una lama tia e le whilima tia Apollo nei o tātou ainga. O isi ai.
e me vesia e aso sai le yo o te me e o ai le Hallelujah. e fai le tapo i Hallelujah. ale mangai ai le ko fru mo tangata le mea umai sa ulo la i le sa wala uma ku le sunga fa fel ai wa ku lo mo ala ku lo ko lo le Hallelujah. alu lo mo ko le atu mo tani langa ole kelle le ku e fa pena una tatala ai le lotto tamita ngal wenga ngal ave fu ale fa le ama to te tau longo ma tu i pe alo foi to se i makala se i fa au falle aku Yesu tari sua fa tasi matatu e o le fa ta otto na tala no le fa na uang lela mai lo watali au ane i ngalo ya ti oi au polo olla se ma olla se ma ya lo watali pau tuanga ta mai la na fa ale o tamata la ya lo re quiero mangila lo quiero me mangila lo como ay ko ma tukura wa tu bani Hallelujah. e fa ka alo fo ya si ngai tukura nga fo le tatu e kales ala ma ko ma ngai ya le te tau le lato ta o ko le ia mo le tele o le me wo lo ya lo fa na u te ni hallelujah amen ta dia le upole atu fa mo lalo le lotu ono tatu i lo le manuia e mai le atu ai ya tatu le ngata na fa manuia le atu o tonu tu ai manuia le atu ai ngalu ai fa manuia fu le atu le karesia na tinga lu ngai ka kai la ku ai la ko kilo ko ai ko ai la le lo ku le sa ma le sa o ke po Iror ke me avela tapo inga le tu. E ke kapu ai ui fole tu e si awala e musu inga le nganga. Matala tu spoya foi mai ele ma foi uma la kurska kai sui. De tu wa oi mo oi e te tari tanto ma luenga na fai de gena la. Hallelujah. Wala ke pun ai ngau te fi halu do ra fa. To anga tato anga te talo fai tau le fionga le mata tu sama vali amen ya au no se fa popo ni ya ma ia le fionga le tu ata tu su amen telo te mi o ye ka ke la vali arita ke la vali ya sa no yo ko fa lo bolo ke mi le tu fa mai le me ai fa le ya sa me fare so no ko ta ma o mai de vi inga fu ya telo sa le ma ngai au wa me ko ma fo ka ko wo ye lu au wa ka ko ma fo le ile va yaso wa le ani me no tu ku le va yaso ki ya I u ai tu ku ro ta mata a to ile tu o ngala ke fa alo ngoi le fi o le nganga le ri to ni ta e fa alo winga I lo ke fa alo winga lo tino ke le pa I le nganga le ora ska ka la ku le lo ala ma fo fa wa I si menga o le ngakinga inga I le va yesu e le ngaka I tono ai ia to tono ngalu ia mai si fo ia fa fitau au kala mo ku ia te oila fia filini ai alu do au wa ke ko ma fo fa inganda fa ka kia uma au ka benga fa medical ise mo yenga o sia le ambo po ile fa e va il ma ri mo kala ise mo yenga o sia le ambo po ile fa hallelujah o fa unga le ko mo ka ko ka ise nga o sia le ambo po e ata tu ese me ata tu ta ko I mar fa ya a fo ma tu fa fa ko por na le fia fili ta tu fa so ele ma ia ka tum ta upu au sumari pai malo la vale fa so ile sunga le ba so sunga tai ma ia ki le so le ta ko fa so ni ya ki lo le fa ta to le wa ta tu
sa ole sko ya inga ka wale bongo ka fia ya inga haleluya Amen. ke roa ai le yo o sa pa so i le fata oto muli e fia uia ma fa cha inga i la wa uia tala no le ne fia le fata oto momo sa upa uirunga le papa sa fia o matangata na pa uirunga le papa soli solo i vai o kong fa o nga inga ki a pololo ka maka i faka ukore mo mo o ke kawa ia fai ma faka ka inga ya ki au ila usava ringa au kele i kongo le fa o tanga faka okolo nga lua sa u yai fo le fata otore lo nga lua i le kangaka le nga pa ui lunga le i le kangaka le pa ui lunga le papa sa ula ele i ele i ku mau wai haleluya ele i lava se ele nga sa yai fo inga sa u le faka okolo nga ko sa u yai fo inga haleluya sa wai lola ele ile faka okole wo o le kako kala ngo le ngia fia faka okokongwa le o usua no le pese fa le o i so i kongwa le nga ye le ko inga me fa le wa ko kongo lo ka loko ma wa kuia lo ka loko i le afionga le atua o le upo le atua le langa ave i ro wo mana o e talia yesu ave mo wali i mo fa ola i lo la haleluya le la ye le faka ko muli le ka ko ke kala ngo i lingi Amen. ele ei ma se si ya cha i loi fo ya te o do ye le a usu wa u ya mala u ya sa valingo sa ele wa o se tanga tana ele wa o ke le fa apea mai le amachanga sa ye ke mi nga fa se so lo ye le ki apolo haleluya o ngawa o mea fa fia le la langi le ni ai o i kongo le pese pa langi va le for my I have decided to follow Jesus no turning back ke ropo le fai ka ma fi ka sa balinga ke miringi ele ave sea ile mama futanga male atu ele yai kai mi fss ya ile tanga tsama le tanga ai le ma fai nga ave sea ile ma futanga male atu ole ma ngai ya ole faka ko mulu le mo ka ko o ya ko mai ole ka ngaka ve ngale wopa ole saiko wopa ele wo fua mai fo ya haleluya kusa ole kala ngo ile ka ngaka ve alele wo yai fua ole ngangalo wo lo atu haleluya kusa ole wo va ai tino atu ile saiko le ngapa lo makau nga fua mai la i lawa mio ile a mio i ko kongo le ngale atua male ko inga ka ngaka ke yai ko kongo le ngale atua polo character i ke presenting ai i ale tala le leia Yesu Kristo i to tonu le fa tanga haleluya ke lo le ma ngai ia le luka le se furmal ba oi le luka le valua long fa upos furmal ba Famai ole nei ia o tou pe fealo o tou fa longo awa o se wa yai mea e fo ina mai a te ia a o se wa le yai mea e ave se ina ia te ia mea ua pese i wa ia te ia haleluya famai ora ka ngaka fe alele o lai wa fua mai ia lona ia tanga tsai to tono le faola tanga ale atu le kanga ka ngala le ku mau wa le ko ia ise ko e fo i ku pe yo me yo le
e alo e whaile lalo langi ma usa wale o le ko inga kangaka wheanga le ai whamai o le kangaka wheanga le e iai mea ai ngake le whaongai ma e le ai ama si koe e le mawhai e le atuonga koe whaongai inga le ngaka mai ka ko ke ilo le leia le kangaka ua le ko iai se whaunga le atua e ka ko ke ilo le leia le kangaka wa ave se inga le atua lo na mamanu haleluya pakai ka inga la tuku le o sauru ile ave ino o ia fai matupu ya Israel ala le menga ye ngale fa longo ngale fa longo ia tuku le o sauru ile polo inga na avatu ele atua e ala tuina na au na le o Samuel wa le peta Samuel ia la le menga ye e kukua a wale ise winga usa e pea ngaka ve alele wanga sa fai mai a wale ise usa ola kupu ola e ya ke ia le ngoa ole tu awa ese le ngaka le wa fa o inga lo ngama le ia le kupu le ta bitsa e kai fa penga umana ia se ma fo nga fa le nganga le ne ia fia tu sai ma le ile saiko le wa ko mai wa u ile o le kangaka fa le wa fua mai wa o lo ka ko ai ku fa fo winga lo na o langa wa ke le su winga lo na tanga sai to tongo le ngal wenga le atua haleluya e pei fo ila ka ko fo le ngai vai tau o se fo nga cha to te ye e ka ko ke le isonga o mai fo e fai le nei polo kalambi o le fina ngalo le atua wa la yo na tato wo mai usa o ka ko le wo fai malulu sai to ipo asu sa uma haleluya o ai ala ni nganga e fa manu ya ina o la to loto matalia le upo le atua le ka ko ke lulu aku vi ia le ri aya awaya la le nganga fa ngale e te le upo le atua ia le mea la le na ale tangata le namba le atua haleluya ole matango fie ia ole fa soa fa tai foi la sunga le i le wao mo le fa soa matango fie langa o ko kongo le ngal wenga le tu o le ha mi o le tangata e le ma fa yonga e la ku e praise the lord i le ala i lo le leia ala ke lo e lo loko o o le makwa e taika haleluya o le makwa ia tu lou le ngana le ne fia o la ke ilo le ia o se kanga kamakua o se kanga kamakua e malo ki a lo lo ai fa mai o se kaimi ai ke sa unge ke lo a velo ki ingala tu ko ia mua fulu o di mai fafo fa mama lo loto awange ia se me tai yo tato loto awange ia se me palpala yo ka ko lo e fa penga umala ia le mele u ka ko kala mo ni ia fia winga ile saiko le pa u ngo le dei fa mai e fua mai e ka ifia se la wa e kele fa mangu yang ngol tanga chale na e o le kangaka fa le ua ulu tino ina ele nganga pa ia le tu wa avea makangaka fe alele e tutu mau ile afia pa ia le tu wale ko ye e fiu le la rangi go o mai I o le fa le pa ki o mai I o le ingul ka ko o le wa fiu me fa pena ako ku mau le loto ile ai sia langa o la wa fua mai le fua fa le nganga le oli o le file mu ma fa mau haleluya ole manga yanga le pio no fa tu te mi sola o faka o ko yanga ka ko kala ngo nge fia o mea umai ngo ka sa vali mai ngo pasi mai umai mea ia ngo sau de kangaka le ile sai ko le ngapa uru ngole ele ngo sau de kangaka ile sai ko le ngapa uru ngole papa o sau le sai ko le nga o ngapa ui ko ngole va kui se ia o inga kingi mar kai miringi le ala wa makwa ifi wale la lo langi ka ku isolo o mereka la le faula po mai le sio tu li wa le sio tu o mai mereka la le faula wai ya feita tu ya che o to no to lo le o la mo ita ya che o no to feita mai le ya che o tu haleluya
O le magaiaga o le fa'asoa lenei afiafi fa'afetai fo'i i le ali'i fo'i i le avanoa tāua fo'i ua utoe tula'i atoe ua utoe saufa'i atoe fo'i luma nei lenei afiafi o le vi'iga lava o le atua'a e le o se vi'iga o le tagata a o le vi'iga o le atua'a ia e pei o sina toe fa'aopopo atuna na e tusa ai ma le tatou polokalame lenei afiafi fa'afetai tele lava fa'amanuia le atua fo'i i le fa'auauina o le tatou fa'asoa fa'afetai. Aleluia. Ia le atua lenei vaega o le afiafi o tatonu ia o tatou tulaga mai le si'ui fo'i o tatou polokalame lenei afiafi ia o se toe fa'asoa fo'i lenei afiafi se le matagofia le vaega le ua pa'i le suga le li'aua'oa me se fo'i le uso ia tupa'i i lenei afiafi o se fa'amalosi'au fo'i lea o tatou ke lo o lo tatou o mai le ele e lo ngofia e au na le atua o le wa e kokongo le ele le ho ka kokongo le ele o pa usai kokongo le wa tino mai ngana ben Haleluya. e on sa no tupa ele mai an tatou talo mai o le awala o le papa o le vau tui se ia o mai le le ai ma se so ka ko ile sa wa ele ma se e o fange ka ko kuma ka ko kuskusi lima Haleluya. au fange o ko kuskusi lima mai amako le lo pefe o lolo ele ma ko uia i ele fo ingan ko uia Haleluya. ai ko le ka ua i le fama wala lo tatou lo toma ka ko kilo po o pa ule sai to ile i to tono tatou tangata po la unga mai na vale au na le atua o la pa ule ele po ngai pa ui fe ile va tui po lunga le papa po lunga le awala ba ai po feo ele ie fa ie na tal no ile ne fe o ngai ile tangata Haleluya. pe no faya ile ai ma se so ka ko ile sau ile avea ma ko fa ku sa ia ka ile sunga le ia o ia wa le mon ma le sunga awa foi nga o sau foi nga o hui mai foi awala i ele nga hui mai foi tupa Amen. Haleluya. Ia ma hui mai ele ele tu ngai lunga la wala femengai nga sau ole mangu ya ai te tulok fe wa ia ku ka vale soli ya fe wa ia ka sol kinga inga wa va mai ole alu ile tua ele fa ngofie ai ka ko fa ma wala lo tatou lo tu matatou fa pe atu le tu fa ftai la upu fa ftai wa to fa manatu mai le sa o hui mai ai te ia o an ka ko o mai le va tu le sai ko ko va ko ke rola i fe lolo mi nga fkai nga i matupa na mi nga ugo oye pe ya sa ngo tupa ka ko nga le adu lo ka wa nga alu pretend da lo nga uma lo ku sa ro ya maka vore ko o fole o fololang ia kala ude di bani ngale so ina buno kala Amen. malo so ngalo kuma so ko ya ngarbenga ngarmal ko ya ngarbenga su ngalo ina fi malo so ngarbenga ide mo so ngarbenga ko ngaro so ngarbenga su era ko ka malo ko su so ko ya ka kai fa ka ia mo bang wol monkey Haleluya. Nomor ko usu mara kaya. Era borang mo rin. O era na siya okay. Fakay ka. Iya ka kumong. Susu mo rin kamar. O haru ya so. O pungat maro di sidara. Pungat di sidara. O rin leila pungat maro di sidara. Maupi di sidara. Halu ro makamaro di mambere. Makamakay ka nga kahoy. Makabaki fo. Nga makamaki fia ke fafangan manguli. O meu fai po. Ya. Wa punga ngila rungo si mauki ya wa ka meki fai pura fo mai maka usami ya kamaro ai ro fa kamaro so le mako ma onga punga ko kamaro de sidala no ko kamaro le ba pi e pa uro ngan pa uo pa u ko fo ko le pare ko ri e fe ka sa kamaro rungo so all las ka si ya go ko ri la kangi ro kamaro me oi ka fio Amen. ai me ko ri la kamaro me ko ri o que pisa wa vo riska. Haleluya.
Haleluya. Ai ka penga umbana ne ula kare kamu ngare lalu luk ngai kacau goi ko koi kudo monkey aduh ko Aduh, opo dila. Haleluya, ia le tua. E se le matango fe, ia o tala e tau e kau fungale e kombanga ia le tatou pukalami. Ia ai, o se toi fafangu le mo tatou. E lo le leia e au na le tua, o la ua work le upo le tua, work for i to tono le o le ekalesia. Ia unga luenga e fai. Amen. Kele ka ka follow ko ki oi. Kelo ka ka ke alu ave e aku ia ki oi menga ki au. E lo foi lainga. O la e si le fiel au na le tu. O la fai la unga luenga. Au ngai ke alu kala. Ai le alu solo moya o lo alu ka fale anga le au na le tu. Solo moya o lo alu fai le au na malon fal tu. Solo moya o lo alu ku la lo fai au malon fal ku. Ele leila ngame. Amen. Ale fa mai le fa upo iva. O le tatou tusi. Ia ona tu watu e lo la ia le sunga fo i le awa o male se tu pai. Moni la fa so munu. Fa mai fa upo iva, fa mai. Wa ia fetala ia tu fo ia te ila tu. O le ua iai talinga e fa alongo ai. Ina fa alongo mai ia. A faila nga e pele so kalinga se tu lo wa ngai le leila fa alongo le so kalinga. Siaki la fa alongo. Amen. Siaki la fa alongo. Ale fa mai la fion pai. O le o iai talinga. E fa alongo ai. Ina fa alongo mai ia. O le o mai o le ave fu al fa totua ia oe ma u le nefiaf. O se toi fa fangu le mo tatu. O se toi fa manatu le mo oe ma u le nefiaf. Lulu lau sai ko lunga le ele. Wow, o nga fua mai. Fe ngolo lako wow. Pa wanga lau kala fai ngolo wow. Ai wa lulu lau sai ko lunga le wala po lunga le papa po lunga fo yo po ko fo yo le va kui. Ye wa pa lunga ngolo lako ngolo u lo mau. Kele fie kilo ai. Ai a lulu le sai ko lunga le ele. Faula inga se kasia oi. Ke lo kala ki oi. Kusi lo ngo le api le ola. O ya ke ia la le faikaria. A koe fo i kua. O langa ia la nga. E sa o era le sunga le a koe fo e koe kui ofu maunki. Longo binga. O nga ia la ia malfia le kui ofu maunki se tu lo. Ai e faia se nga luenga le lei. Lu le sai ko lunga le. Ke va ai le umalo loa. Le umalo fia. E hola ifo. E kupu ifo. Peia ai alo ko le fai. E le fa pe ke alo ko le fai ai kupu ifo le fai wo liu kamu. Po liu mango. Ai alo ko le fai e hola ifo le fai o ka se manga yo kau mo au fai. Ai le fa pe ke ala ko se manga yo le mango le kau mo le ai. Ai alo ko se me ele ese le makango fi. Ka ko yo ko ngol faro kan or ka ko ngal wenga le fa. Ka ko va ai lunga so mi le pensa ngotu pa. Ko kele ka ngaka wo sa hei la fion pa ia le tua. Ko kele ka ngaka wo le mau kongu le fion pa ia le tua. Ko kele ka ngaka wo fiang se tu lo ko ilunga la fion pa ia le tua. Ko kele ka ngaka wo solo e lo ko nguku. Ai sia. Wo fike ngai. O le ira ire va pui. O la le lo po fele le kalkonga ya ai ke lo. Ma ai po ai faia oi. Vai po inga faia kako. Ai o ke fia la lo pe ke fia la fo ka unga ngol. Pe ke fia famous. O ngai sau lo la ia le ngai sau lo la ia ke lo la. Esa wa la ka le fa ale ka o ese wolfa e ka mai o le tu ina no fa. Hallelujah. Ese ka koku kufa kasi. Esa paia ma leo le upo le tua. O nga luenga le tatou le au Cristiano. Kako wo la vea i mai o kako uso mo kako kufa fingi. Kako wo la vea i mai o kako ainga. La nga luenga fai. Kala ngoai le fion pa ia le tua afi o aso taitas. Ma ai le fiafi fare ainga. Yes. Tama
o whaingi kākou a whiawhi whare ainga. Amen. Aleluia. Tama, o whai a whiawhi wha. Manga ia i o poka la me whanga solo si o tātou i kalisia. O aso a whiawhi o sunga fua. Ea, e whai a whiawhi whare ainga. O ngai whapokopoko mai eile tōrua, whapokopoko mai eile whanau. O mai kākou ngofo whakasi, mai kākou kuspa ia kākou whaipore ase kusi e kākou ke kalakarangoai. Ma kākou whasoai. Ia ma o ha o e whoinu tātou whanau. Ai o wale umai whonga mai, ma sua marau whang pinko. Sa wale ala wale, sua marau whang pinko. Ai pore ale kei me sa wale pase piki a kaya. Ale ka ua i ora kākoua. Kākou o kongo le upo le atua. Kākou wha malosi le upo le atua. E le whai ngofie me reo kākou i ngei me vai kākou. Whai o le sau o le afo. O le sau o le kākou kala inga. A o le kau mawhai fo i le whiri mariki a polo. E sau fo i langa ia kala inga. Kero la, o le ko akele i o ka ngaka e whao ngā e le whiri mariki a polo. O ai ngai ka meiki o whao ngā e le whiri mariki a polo. Pea, ai mese lava kaya o so sa. Te tuloku. E kako ke ka penga loa le aso sa kako ke oe avele taulanga whaftaima taulanga vi inga i letua. Ale e sau i whanau, e sau i lo tōrua. Ai ke rola, a e le lo fofo, e ke ia ua wape, ia, oro o kou loko. Amen. Te la ngofo e wharkuka. Ke ia ua wape, ia, oi whore manu ro, ongi atu si loko. Manga kua, ono aso le vai aso tātou ngā lulu e ma tātou whai e imea umalawa manga ngā oe kākoro. Ai kasi le aso na mai e le atua. Kako ke whapoko poko ai, ma kako o aku. E waku le taulanga o le whawhetai ma le whamanu. Ia te ia wawa i ure vai aso ina ua. Le ise tala wale whapule ina i tātou na le leo le alanga ma le whiwhia. O le ele le inga. Ai ava peo ngai pa ule sai ko lunga le awala po lunga le papa po lunga le po kongo le vakuiku. Ia e fiu ala sfefe au e pese aku ma kalango kau kua ngā whanau. Tau tua nā whanau ia ala su e alfang pinko le tama martina. Ue wa heo fo tama. Ai wa alu fo tama ia e pinko. Aleluia. Hallelujah. O le talonga tina. Ia ua fo tato tama. Ia wa alu fo ia pinko. Wa ai. Po sa o le ta inga te tono na yo tātou ai. Ma ai na yo tātou whanak. Al whautuanga nā ia le awe fu al whaitotu. A le whai mai le whai upu le na whai tauna. O lewa i eitari. A whapea o ngau kou whanongo mai ni e fiafi i ele i e wha. Wha mai le whiong pa ia le atua. I nā whaalongo ia. Ma whai. Ai auanga le whaalongo. Ma le whaia. Wai riskanga ka ngal whaalongo ala ku respukari ngā respukari. E koe kango. Ia, la lewo o kuru mo le awala. Ai a ka ko whaalongo ma le kokoa. Ka kalalo ka ko whaalongo whaale anganga. Whai ngofia ia ngā ofile a whiong pa ia le atua tonu ro tonga ro tanga. Ai a ka kalalo whaalongo whalkingo. Ia, ngā le pinko amar karapuni a ngai ki mawhawhauanga. Tātou whaamalos. Awa tātou te whaawaiwai. Loto tele. E ona whai atua le alu i le atua. E whai ngofie. E le whai ngofie le alu i le atua. A kākou le ui whawhika uli. A kākou le ui ele ia. E le kai kai. Maua kākou whakoku. Mā ngai ia o kākou ui ele ia. O ngā ngai kofo inga i le kua ro whakokua. O ngā ngai kofo inga i le kua ro ora au ngā ia ke ia. O ngā ngai kofo inga i le kua po o mongi ro laku ia ke ia. O ngā ngai kofo inga i le kua po o sao au mea ngai whai. O ngā ngai kofo inga i le kua po o whekau i rau mea ngai whai. Ai whapea saulea kua kofo e i le lea mua. O ngā e pa ua i la i ele. Wale au ngala ro whakokua. Kako ke pepese le whakokua. Kako ke pepese i le aso ma le aso. Kako pepese le whakokua. Ai saus ka mai mea apa uai. I o whale kongu a kore whakokua. Tio mai ale ai le whatotua e. E le fie mai le tu. Ave fua o le whatotua. O se toi whawhangu lea mo o e maa ule ne fia.
Fai le ma luta tato woli ne vai aso ma abele upo le tu. A fai a nganga na la ku foni vai aso ia ma ko fonga ma fa fika ia o sa ia. Au ai ke fucking ofi. Au ai ke fi ofi. Kamalos ile ngaduenga ngai kingadue. A fai o apo kalame sa uma o na leto. Se malia lo loko ka kia o kalame se e ya ko wainga. Na fa ka kia o kalame ko ngoro wainga ilo ko lua mara fana. Ai ko kalame ko ngore kalesia. Ko ira o na leto. O ia le lo sa wa leto. O nga saula ia le fai mai akako. Ai wale saule tu ila o na leto. O nga nakula ia ai ka ngo o ka of. Ke lo la ka la ke. Ele opa ula se sai ko se ele le o ngai o ngai fo iki ko ngol va ku ngai fa ya kulo o fie poko se tulo ka ko fa malo sin ka ko lo ko kele fa longo musika ile upo le tu el peso me fa longo musika ile ai se sinia a ka ko fa longo me ka ko uska fia mai la ile tu sa we fai le una ke manga o wainga ilu makan wainga e mafaiong ka ko fa so inga le upo le tu ke do o le ala foi le a o le ave fu o fa tu ile fa pe fa yaku e o mai fa so le upo le tu o ma o ngale wo fia top fa pe o ai mai e fai aku ia fa pesa fa sole upile o le ngalu wenga fai fa akasi o le ngalu wenga e ngalu lue fa akasi au na le tua makako au ngai ngaka ko kongo ka ko e kalesia le kala inga le upo le tua au ngai ngaka ko ngi anga ngaka ko ngi longo vinga ngale e kalesia e fa longo la ngai no le upo le tua pe fon sa no le sunga le rio e ngiso ka ko o fa ilonga kangaka ya o ke mela mai nai le ava ka ina lava pe ka ika wa ka ika ka ika le la fa so ina le upo le tu no le kale se la sale la sa fa longo lo ka mai mo ki ni ka fa longo dunga po kala me ai su o fa tu ai nga fa yaku o le la boy ai va le kumu fo forsa o ngala o mo e fa longa kangaka ai ke loe, so se sila vai kalangoa le upo le tua. E ka kaua un kako ki wharongurungu. Po le hafo isea, se lulu inga o ka ngakale o le saiko. Po le hafo se lulu inga o ka ngakale o le upo le tua. O le la sa whasoa mai e lea sa. Ai unge solo mua ka ua lea. Si e loka ngofo e whailoka, si e loka ngofo e whailaka, laka mea ai la konga. A whamalos, loto tele, ile ngaluenga le tu ya lo sunga para ser go fa so mul ya ri fai o le tato po kala me ni vainga o le fiaf lo ngang fa lo ya sai go reva no ya tato no fo yo se tu pa mul buli fo ile le ya fiaf tu sai fo yo tato po kala me mana ya fo le fa so ala sunga fo taifu tu sai ko ma tato macha upu le cha fa inga tato macha upu le nia fia macha ngo fia me uma ai o se fa malo si po se fa manatu ia le nia fia ia aveka ko mangi sai ko pa u le haleluya e fua mai i se fua le e kupu kele inga haleluya ngo fia mai ala ia le ole fusilea kalatia lo mta upo yo no le fai upo va mai o selu lu ilalo na tino e sele mai e ia ilale tino le me pala a o selu lu ilale anga e sele mai e ia ilale anga le ola e fa va haleluya ke lo mo fa mo maka le fusilea kalatia le le fi ma ia vo e kai pusa ngale ile ka ko o mea e mai da fion pa ia le tu mai o mea e ka ko ke sele a fa penga ka ko sele a ile tino e ka ko ke oki ho ia mea le tino
Ai a kako sele la lenga. E kako ke maua fo i mea lenga a. E tātou te sauwhanga atu po i le ola e whawawau a. Fo maile i ane le suma lima lona whai upoe lima. Maile i ane suma lima lona whai upoe lima mai o au nei o le vine a o la o tō. O le tu mau ia te au mau ia te ia. O ia lava e fua te le mai. A wā e le mawhai e o tō o na whai o se mea e tasi pe au le iau. Hallelujah. Le maangai o le whetala inga lea a Yesu i o na au. Oh, hallelujah. So o le waka usa o mai a Yesu i. Ia kako lu le. Ia vea kako masaiko le ia. E pa ui ele le ia. Ia vea kako masaiko e pa ui ele le ia. Langa a kako pa u i ele i lunga le papa. Ia ma kako apa ule sai ko le lunga ele lang kakalo mo malunga le papa ma ele wa kuiku. E o mai ale wala au le atu. La ele o mau kongula fifiringa. Ele o mau kongula ka fifiringa. Ale fa merka la Yesu i le o mai o unei o le vinea o la auto. O le tu mau ia te ia. Longo winga e ka kauonga kukusa le mea le loto o le ali faola. Ma le mea le ia ki kaku. E ka kauonga kukusa ia mea le anganga. Ma mea le kako ke ola. Hallelujah. Huma ia kako whakua ngā i mea le tino. Ia kako ola i mea le anganga. Le anga o mea le anganga. E whaola hinga i kako. Awa hoi ngai ngalo ia te tātou. O se oli ma le ola e whaowa. E moni, mai e moni se oli. E moni ko i le ola e whaowa. O i rako umana e lulu e lelele. Ia o le wakako i lua le tati. Ai o laka ia whamalosi le nei afi a mai se fo ia le auso. Ia kako whapika ko o saiko e pa u se e lelele ia. E ola mai e makango fia, e ola mai e aulele ia. E ola mai e fia i tangata, e ola mai. E vi ia i leli ia. Awa ngi avea kako mo saiko fea i e pa u i ele lea. Leanga e o mai ale wala au le atua. E kako ke wakwa e whamasi o inga kako e le atua i mea le kako ke lulu inga. Ia whamai, ia le leila kako whaalongo. Whamai ia kako whaalongo ma le poto. Ia kako whaalongo ma le matau. Ia kako whaalongo ma le whaautauta. So mea umanga e ka kaunga kako maka i kuinga. Nanga e a ore kei me e attack e kako e ki apolo. Ia ore lesi kei me sau ki apolo ele sau ranga le whaamisa. Ai sau ki apolo e sau uku malu vea ia kako ke lewo. Na ua fola yo kako mga kumo kako lagunga. Ai o se whaamalosi nga le ngeia fia. Amerika la Yesu, ore ka ngaka e pipi ia ke ia. Ore ka ngaka ke maua le ola e whaabawau. E ka koke le mawhai a fo se mea. Pe a lea ungoa ma lea nganga pa ia o lea tua. Pe a lea ungoa ma Yesu ke lisu. Mea la ngā ea o ngā ele tatalo. E a ngā ele kako whaamalosi i nai a tatou whanau fo i e mese fo i o lea lunga o le nei lalo langu. O te taritonu ma i oe i le manatu o le tatou tamawhai au o na leila. Leanga o tupu langa nei e ia tatou whana. O le generation lea le waa o sau wele fili ia. O amakanga sau wele fili. Ai o kako. Ia kako lulu inga ku. Ia kako kufa. Whaamano sianga ia kako whana. O ai maisi o tatou ai. O le upu o le atua. Ai awangi whaapeka ko o ka ngaka whea i le whamai le kusia i saia le maka upoe o. E wi whaawinga i le nua le tu whamai. O na whaapea mai ai lea o ia. I nā luia ma ia e whaapea atu i le nānu. Ia o tau matua whaalongo lava. Ai tau te le langona. Ia o tau matua wa aifoi. Ai tau te le iloa. Koe wa i le lea. Awalangi whaapea ngaka ako. Whamai ia kako whaalongo. Ma kako langonga. Ia kako wa ai. Ma kako iloa. Awangi kako whape ngi e ngā whaalongo longo maka ko wawai makua pongi sa kako ale ma ngai anga le whaasoa hole nea fia tu sai ma a fionga pa ia le atua ia po se toe whaapipi atu fo ia tu sai ma le tato mata upu le nea fiafi e winga i le lulu saito ma le saiko e pa ui rungo ele
o le whautuanga ia le nei afi po se whamalosi fo i ale o una ia le nei afi. Ia kako avea i kako masai ko le lei. Ia avea fo i kako mangi lulu sai ko le lei a. Ia kako kama le lei a wangi kako koe kama le anga a. Nanga e mai tau i tātou e tangata a. E mai tau tātou tangata. Wa a kako avau ma kako whamalosi a kunge runga i le manga ngai o kako mga kako rangonga. Ai nganga wa ai o sisika ngaka ngala wa masepu kako la ava pesole. Wa le awa li inga le masa ngin kalkala ngoma i lunga kiwi. Ile atua ba ngai esiar bianga sa bavari nga ia. Haleluya e ka kau fo yo ka ko maka ku inga me fa pena. Ia ka ko maka ka we ku sai ma fi nga pa ia le atua. Yo se toi fa popo tu le nai tu sai ma le nei afi. Ma se fo yo le tato fa so fo ia te udo fo da uso la suma tai fo ma se fo ia la sunga le wao. Pa manuia fo ile atua le nei afi. Ma se fo ia le tato ainga e kale sia o lo mai mo fo i lunga le tato polo kalame o nisi fo yo o naia tato pa anga masani o lo mai mo lunga le tato polo kalame ia fa manu ia tele lava le atua i fainga malolongo le nei afi. God bless you all in the name of our Lord Jesus Christ, amen. Sila mo na ina le nei afi. Ia le ia tato no fo ia lata fu na mafai o tato por kalame ni afi ia nei fa so muli mangia le me ro foi wo ele fa so vo ia le uso ia tupa o me de kala spo ia no wo uma una lu ele de no seito malu ko maro moi Amen. O moi ma an life mai wo moi le po ma lai fo le au e fa mai wo kupu ma ola ma lau sius ia ile fatu ana sa to ina to ma ron mai wo le lord to ma ron me lai wo o ro ile taimi fa pe na ona sele ai le saito fa mai wo matua ma wo o le taimi fa pena ma sele o le taimi le fa mai le tala tu spoi o le taimi fa pena una tato sa o ile tua e tora fa tato Amen. o le sele ma haleluya tato o saito a o Yesu o ia o le lu saito el tonu o le loto ma le mafofa ele toi mamau asi tatu sawa o le afi le nei o te whamalosi atu o ero ko fine o lo uso a me se fo i nei o tina ma nei o ta ma tutua au ane i to ero ese ma le wha aro i na hua i e tu mau o i tonu o le wha anu sa ili eilo wa manoa i le oro lai wha ora ma ia e roa ai le ngata anga o le nila ora. Anga fe mele tala tuspa ia e o ai ia Yesu e o i angelu na tu tele i loa le teimi e sau le tama. Mai na o le tama na te sila fia le teimi e sau oi. Ai le lei o le tā pena le lei o tātou ia sau le tātou tama. A o leo uma o na tā pena. Awa fo nei e tapna pena fa pea se i tātou whaatali le toa fio mai o Yesu Keriso. Le ai langa tātou te rei loa tae au mataratu tae au. Po whea mea ngai e le tātou soifua. Alleluia. Le a mia tātou i le atua le nei a whiawhi. A le lei o le tātou au. Le tātou o. A o le nā o e tā pena i te alu i le ola. Ia ma le langi o lo whaatali mai mo oe. Alleluia. O le whangu o le awe fu o le whaatutua. Tātou whaamalosi. Ma tātou wilo. O le atua o le tātou tapuai. So o le atua o isa ako, o le atua o Abraham. Ma le atua o Israel. Alleluia. Aua tātou te popoli. O hafu ni mea whapenau na whatua uru. Whatua mai fo i tonu o le tātou mafukan. Mafutanga so o se toina mafutanga alo e iai. Se ta talo i le atua. O le atua e watua ia te oe le tadi. Aua e te popoli. Ta talo i le atua o ia na te a.
Ava tua le tali whaariali a te oi le mana onga ngai lo rutu. Ma ia e ta talo i le mana onga ngai lo rutu. Ma ia e a tali tonu ai. Ma le tele o taimi o tātou te ta talo. Ai tātou te le tali tonu i le ta talo le tātou te whaia. Hallelujah. Ai a tātou ta talo nei i le atua ma tātou tali tonu i le atua e whaia i le atua ma venga i lau te talo. Kero e tani i le atua. Leanga e te roe o whamele kalai, ai ngofo me so e tonu le whionga pa ia le atua le whakenga fo. E sili atua na tele taimi a ta talo a Iesu. Na ilo taimi a na fola a Iesu le. E tala inga o runga, le maa lolo na tama. Ai tātou a o mwere se sere. Ia sau se sere ngā whapena o na tātou tutu mak. Aua ni pe tātou o le whengenga kuai. Ngā whau e noa re wha ai whapena o na whaola i le nuku o le atu. Ai rare me ma whaola i le whaan. Ngā o manu lawa na oa. Ai tātou suia se mea. Ai mā ngai a fo le oanga o le hainga ngau mo. Ua koe ka ua mai ane ngu mela walu ngai. Pai mai ole a amatanga fau. Ole amatanga fau o le tātou sāwaringa. E ele ngu mela walu. E mani ngu mela fitu. Mai o ngu mela a toa le atu. Amen. Ngai roa ele a lofo le atu e atu. Hallelujah. O le a le tātou wha le tonu le a fo i o tātou le anga. I le mana tua i le atua pea e to anga te talu. Anu nea fiafi ma tātou wha soa. Ia mori atu lava ia le nganga whaftai. I lo fui o mai are wha soa le nei pō. Whaftai tele lava i le mafuta mai wha manuia le atua. Ia i fuafuanga ma la singa fui o nei vai aso. Na a whawhiangai e ia se tātou e kālesia e mese a. Ia se tātou atulu pa anga masani fo i o nei TV. Ia whamanuia tele le atua i fuafuanga. Le a fo i se whamtalanga ia po se upu fo i o pa o papa. Ia se poto ana tautai ia se aluna atu iama. Ia mele mātou te malu atu ia te o tau Samoa. Ia ai whapena na whamangalo e se whatauwa. Ia awa manei. Ia wau fo le tātou po kalami o longo kuia li o lo finga ngalu. Ia e ala i le upu o le atua. Ia ta tonu ne fiafi o le a lafo atu lo le tātou te ta. Ia ona whamahe ai lo tātou ne fiafi ai lofa te le atu. Manuia nei pō, soifoia mai manuia. Amen. Hallelujah. Ia le atua ia le nasa mola whafunga anga ne vainga o le fiafi. Ia le tātou po kalamina ne fiafi. Ave fu o le whatotua. Ia le aua mai a fo i le tātou whaasua i le upo le atua. Ia malo le whamalosi malo fo i le mai mo mai le ne vainga o le whaftai. Whaftai lo komeni. Whaftai fo i lo share. E se fo i lo like. Ia i le tātou po kalami. Whamanuia tele le atua. Le awanoa fo'i ia ua e maua e te whaalongolongo mai i le upu le atua. Ia o le upu ia le se upu a mātou. O le upu le whiangpa ia le atua. Whai le mata ia la mo i tātou umalawa. Le tātou sawalinga fo'i le neva yasu. Ia aluma ave le upu le atua. Ia whaamua le atua mea umalawa tātou te whaia. O na saula ia leo le atua. E whaamanuia mai tono ro a inga. O a fo'i mana onga whapitoa. O ro'o e tu atu iru mo le atua. Mātou te tatalo le nea fiafi. Tali whaariali le atua se mana o matotono lo loto. Tātou wheloa i le vai aso fau. I le afa le tula e valu. Le teimi masani o le tātou porkalame ave fu o le whatutua. Pea tātou taupule ola e tātou o tātou auri atu se ola ma le malosi. Ia, mai ate au nei. Ma le ainga o le ave fu o le whatutua. Ia, mātou te whaftai ma mo le tonu mātou nganga alofa mo o tō umalawa whape o le matamata mai ngata i lea ia o se mātou tamama se mātou tina e kalesia ia mālolo le sai mālo fo i le whamalosi ia na nai whamanatu lo sunga ia o na tuaturo ia lea i le tātou le sunga le ia whai ua tātou le talo le nefief na nai whamanatu ia o lo whauau pele au nanga le se mātou fo i e kalesia ia i papakura ala le au nanga ia mo se tātou atu no pele o Samoa ala le fale o loa ia o
tatala tātou whale o loa mai le fitu le tai au, ia se ipa ia le afa le tūlai walu i le fiafi, ia mai le aso ngafua, i le aso tonai, su atu matala au atu, tātou patalofa, ia ma tātou tatal noa, ia ma watu fo isina pankeke, ia tofu ai, ia leona, ia pose keke maa mui, ia, au fo ine ngalo lo fa wau peale, au nanga fo ia le kalesia, ia i ngalo le tātou nai market, ia i papa toi toi, ia whawhetai le atunu, whawhetai le tau lango lango, i le ngata i Samoa, ai te loo tau, o paralangi, aku paralangi ka i konu ka i whaipu nusu 5 tala, e ho mai la tua, me la lea, whawhetai le loto, whawhetai le loto i le to, i whaamanu yanga. Mere mai kau rea aira au, ai le soda pewa kerenga ai paralangi papaki wa. Awa yo isi tangata mai e meten. Ai mai atuli mai le papaki. Nga kwa ka papa e. Iyo. E ringa nga ka wha. O lo wha waula wau nanga le tātou whare inga, i lalo le tātou nai make, i papa toi toi, su mai tala mai au whatau sau papakiu, losu 5 tala, ai tō rua tangata i tau mafu, ia ona, mātou te le o vivi, ia ai whawhetai fui, mātou te mana o mia le feedback, ratu le ses wharele, ia waku le feedback, ia o le sosisi lea e whaiasinga overcook, o koe overcooking, koe ngā feedback whapinga, ai wakera wapia, ke manga o sui mele mele, ia, e sa o lona le mapera wili, e le tua, o lo whawau foi, o le asa tōna ai nei, lo sunga i le awa oma le usowe atupa, o le alawa e alu le tātou papakiu i mangele, lua se lau ongo sufitu, Parkland Road i mangele, ia su watu ai tala awa tua, ia o lo maua le papakiu, e kukusa i papatoitoi, ma i mangele. Bakoi ngai mangele i papakiu ale. Tofa fia sai ke ku ko la ma va pure se va ye soy fa ko inga ya ma vi foi ya rumba ma tana no ya ko kama tawa ma ve ke tawa ya nga era fa fo ya pa ki nga ya i foi ma ni ya available cash, available bank transfer, available FPOS. O apio mea ia e kilo nga i tangata. Po whiri me whai ngofi a la kula ia wale la sua kule sunga e tupa i la so Sa orisi parang yari. Ako sa orisi parang everything. Everything must go. Ia la o tu tupa i male whatau tu mat papaki mako whakawira i o whalolo. Ia o ke rua ma ave lua kat. Ia ave foi lua ke fong. Ia pe kala ko ku pe ke lua yo. Ia lua ko le ko le ia misa. Ia uma. Olo cara de show. E buso ke a buso la ina. Ato ina ro ina foi ka la ko le fa ka go le ma o foi fa ka show. Ia suifo tala awifo tato address ia e uma la kulunga le ka ko page o le fale inga e lenga ka ia o page for le personal page ia e la koe lunga ia ole lua se la uongo sufitu Parkland Road i mangele ia suane ia matala au i whakatau sau papakiu i la soto na awa foi nei ngalo ia te oi o le foi wha wau foi le tātou au nanga e ala le whale o tiud ia i papa toi toi ia suifo koru se lau fikus furu Grace South Road pe sa o ia masawi wa ngalo le Ngalo le address mo ko ko ku aku ngaka ko address ia e sua toi matala awa toi ia fa funga la wau ia o ngalele mai ia se fa kanga le puli o le fale o tiu ava pe ke wo o se samus musu mai le puli ia fa pe ngai fa longo le pokalami le saunu mo club ia mo fu le discount tasi pasene discount si ko nga me fa pe nga ia ka ko fa me fa longo ia ile uso fo ia oro o mauale ke sui foi ia ela iki ale le uso ia mata ata fo ile uso ke ro pau ale ole vitamini ala ko ngai ke fa ngongo mi se ta to pulanga tala fo ala ko ngala maka kipio era o ke fri o so ko i fa le ko ke ule ko ia ma vaku se singa aka fo ngale la wali ie o ki ia o ngai halu foi la ia de ko mo foi la ia de ia ai puli o nga tu langa se ro la ka ma ko ka la yiki
Kakare kiki la mau aku ra kakare kiki ngai ko mo fo ki. Kamana le tiko mai i le ke aru mo ko ke fiu ke aka mo fia. Ke la male la mo tu pai ka. Haleluya ile tu ya. Onisina o nanga le kalesia ro fa peona fa wa. Ya mai lasi and las. A fa pe le ise mi o e tapua ia ile sa. Ke roi. Nga i fo fe la va se kalesia o la kalaka. A fai fai le ke la kalaka mai i Manuel. Ya, onga e sua tula ia le matu address se la valu sfulu Weymouth Road Manuel tato felwa ina ia susa taiao se fulu taiao a matare sauninga aya fa peo ela kalaka i fo sesi lava e kalesia ya anga i fo anga i fo ia kemia ngel ka ko fe sofi ko le va apeng sa ngora usongi kemia ngel ku ma tu ma pipi ma awangi e ko o so mai fa au fo inge e kuku ala fo e fa fo i le sio vai e wa paule me ngal pa ui fo mo anga sau la ki ka akalia ku ya ki mo le fo ile nga fa tai ya ile ne fiafi le sunga le li faton ke ro o e fai apo kala mi e fai ma o ka po pole fo ngal ia ngol koing o le faton e fai ma ka ngol e fai ka pe me faton o e ka po kala mi fa pe faton do over e ningo ke la wali wa fai lo sunga faton no mal fatua le fa no ina pe o nanga le Global Kingdom TV ya wa fo ile tala ino le upo le tua fa manuele tua ya la fo semana o tonu le ainga tari fa ali le tua ya imia umalawa tato felwa la sunga faton ya fai ma e sa Maro fo tigo piso tigo po Haleluya dia le tu le kuasa lunga le kuala yo va teks ko si fa mo le show fia malu ya fa fetai le to le tu o le we isi ka poko po se ka mai fu e fa so angi fo ile sunga fatun e fa fetai le sunga fatun ya ma le pese me yo la wali e o ka fa ya atato felo ile vai so fo le temi masani le tato por kalame ole ave fu ol fato tu ale afale tu la valu ile asosa a momonei ya tato talo ya tato aulia tu se ola mal malosi alo fangia le tu la vasinga umala vale ne vai aso le ulfafo mal ulfale malu fo i malawa ngata ilea ya otono farfenga luenga fa manuele tu ale fa manatu male toe tua tu muli lava ole toe fangu ale fu ol fatutu tau nga maluru wala tu maluru baba satu eto fale panon ya le na toto ya ngo kaya fo se makompo ya ile fulu le de mai ngola pia ya la tu le sunga ya le sunga le ria ya fai wata tu se talo yon tatu fatu fai la ile ne vai ngola fiafi fama miele tua ya ti oi Samoa haleluya ne tolo ma tu tama mai are por kalame ya por fa soi no lo fa tele tama ile tolo toyo lo nganga ile meni ma to fa lo moina sa folo ina fa ngai ma to na fa pena una tu fa ina lo ma tu malawi ya te oi tu ma wa tu de inga ai tu mau per ma tu fa ta va o ma to ni au na fa pena una fa moi atu i la nganga ina ia fa pena una e fa manuia ya ie fo yo fa longo mata mai ne haleluya ie tu ya fo semana onga fa pitoa yo la tu roto ma tu tama se tarifa yes lord fa mole tama oyo le tu e fa va venga haleluya oyo le tu ma tu te tali e ma tu mana onga lo ma tu haleluya ya e fa pula o la tu mata fa thank you jesus talo ya tu ne ya fiafi ya fa manuia le ma tu fa tonu haleluya yes lord ya fa manuia fo ile tua ma tu tama fa fenga inga ma yes tua me se fo se ma tu ka sia
Ia Pastor tina Tino, ma tama ma Nanga. tua se ma te Hallelujah. kalesia. Thank you, Lord. Ia lofa le tua ia Yes, pa ia Lord. au ngalilei. Hallelujah. Ia fi. Walau foi ate oi. Wai foi se tasi o whapena ona masani ona mātou masani ona mātou mata mai nea whiawhi o Hallelujah. mātou tu. Whai lātou ma whamanuianga ia te mātou. Ia whai mātou ma whamanuianga i o lātou loto mo lātou ngangaro mātou tu. Angari lei o tamā so se mea o lei laro langi. Thank you, O ma Jesus. whai ona mata mai se tamā o se tina o se uso o se tua whawhine lo mātou tua. Ia whaamanuia o i tamā ia te lātou. Hallelujah. Ele nei a fiafi o le a ta ape le mātou whiriari i lo mātou tamā. Ia kawa ma sausauina i mātou runga o ala te le wawawe ina ia whaatau nuu i maota malawa lo mātou atua. Ia au le vi inga i fu lava i lau fio. Whaamangalo mātou sisema o mātou leanga. O ai fo i o whapena o na whai mātou mo lātou whiri lo mātou atua. Hallelujah. Ia anga li lei o i tamā ia te i lātou ni ni a whiawhi. Whamanuia o i tamā ia i tono ni nei ngā ruenga. Ia e mese fo i o leo no le tono ni nei potu lo mātou tamā. Aua nei ma vae lau whauunga. Ia i le ona le nei TV lo mātou Yes, atua. Lord. Hallelujah. Ina ia Hallelujah. whapena o na whaalau tele ma whaailoa ma Thank you, whaamalamalama i lau o whionga paia. Ia so se vaenga o le nei atu nuku o mātou nufu ailo mātou tua. O ai foi o le au mai, ia le aso fou a tae au whaasoa ina lau upu. Ia mātou te whaalongolongo le poto ma mātou taria. Ia o ranga le upu e whapena o na o ei mātou o tangata ang salaro mātou tua. Ia o le mātou wala aulea, ala atu le suafa o Yesu. Ia la langa le whanau o le tua. Amen. Ya, o le tātou por kalamena ne vaenga o le fiafi. Ya, mātou te whātou whāso i fua Samoa le nei a fiafi. To God be the glory forever and ever. Amen. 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 Why?